Pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Radio escuchanan di Bos di Boneiru un feliz atardi na bosan tur. Bon apetit, bon probecho. Personan ku ta bai kome awor aki, nos ta un bia mas den e programa di deporte manera tur dia di siman. Ayera tabata Marvin Martina tabata tei, awe ami mes persona Renny Winklaar tei pa dirigi e programa aki hunto ku Feliciano e portugues. Si, e portugues. Un saludo pa Erika Mercera, un saludo tambe pa Wate Merenciana ku aya na Colombia. Nos ta awe, nos tin den nos programa awe tambe nenan de In The Bond, Chio Semeler. Y tambe ta bay compaña mi awe Eddie Christian tambe den e programa di deporte djawe. Nos por cuminsa na bisa bo de algun titularnan cu nos tin. Awe Ayer tabata tin e sorteo di Nation League kaminda Boneiru a sali den grupo A di e grupo di C. Aki rato nos ta duna bo mas informashon riba e parti ei tambe. Awe tin Champions League tambe, nan ta ansioso pa mira Liverpool kontra Benfica, tin tambe Manchester City. Benfica, ah, la portugues ta corrigi nos aquí. Mesora. Benfica contra Liverpool, Manchester City contra Atletico Madrid. Esei ta Champions League. Esei ta informacionnan cu nos ta bay tin pa bosnan. Tin baseball tambe na caminda, rumannan. Baseball Liga Grandi ta sek ke cuminsa dia shete. Nan ta cla pa ranca sali cu baseball di Liga Grandi. Prome cu nos cuminsa cu nos invitado djawe. Nos tin nos ta caminda pa di Rincon. Anto e nan ta bai kame Washi no Washikema no. Kame esun Washington Park nan ta bai Washington Park bai buska cabrito pa dia di Rincon. Nan ta bai buska buska binai biaha. Doshi amo, doshi, doshi amo. Boshi bina tin di Rincon e aña aki pa nos bai come dia di Rincon. Ban spera cu tur cos lo cana masha nechi mes pasobra e cifranan ta manera ta bai laira atrobe manera un cos planiao. Laat nos spera cu no ta asina. Bon, nos ta bai directamente. No, mi no ta inteligente, no, mi ta wise. Sí, nos ta bai kuminsá ku nos invitado awe, ku di In The Bond nos tin Chio Semeler, tambe nos ta bai kombersá ku nan over riba e desaroyonan dje último dianan i e desaroyonan ku ta na kaminda tambe ku In The Bond ta, In The Bond a bisa práktikamente habri brabe aña aki pa laga tur hende sa ku nan t'ei for fe ora ku nan haña un direkteur nobo den nòmber di Terrence. De Jong, un hoben ku mi konosé for di mucha. Mi promé kontakto ku Terrence de Jong aki ta, mi ta bai konta bos ta, mi e tabata studia na Merka. Anto mi ta tin hopi gana di ta tin un laptop, mi promé laptop. Anto bra mi ta sa kon pa mi haña un laptop, nan di ku mi tin un bonoriano ku ta biba na Merka, e yama Terrence de Jong. Nan a bisa mi ken ta su mayornan, mi a aserká su mayornan pa mi haña kontakto manera ku Terrence pa el a kumpra un laptop marka Toshiba. Mi tin mas ke menshoná Toshiba? Sí, pero e biaha so. E biaha so. Mi a haña un laptop marka Toshiba ku ta Terrence de Jong a hasi e tramitenan i kumpra e laptop pa mi. Semper mi ta keda kòrda mi promé laptop ta Terrence de Jong a hasi e tramitenan pa mi por a yega na un laptop. Esei ta e parti ku mi konosé di Terrence, komo kon mi a sera konosí ku Terrence de Jong. Pronto lo mi lo tin e den studio akinan tambe pa nos entrevist'é komo direktor di Indebon. Awe nos tin Chio Semeler. Chio, Semeler un felis atardi. Nos ta kuminsá mesora, nos a komprondé e e último dianan boso tabata tin un biahe na Kòrsou, kaminda primeramente boso a bai ku un tim di sòftbòl anto ku un tim di futsal. Nan nos ban tende kon a ban ku e parti aki. Bueno Renny, di mi parti un montari, na bo montari radio skuchanan. Manera bo a bisa ei, nos tabata tin un aktividat deportivo na Kòrsou dos siman pasá. Nos a sali ku e hóbennan riba un invitashon di e organisashon di ODUC. Esei ta pará pa e Organisashon Deportivo Sentroamerikano i Karibe. Anto mirando ku e base ta na San Domingo, anto Kòrsou a opta e ora ei, nan tin un representante ku ta biba na Kòrsou, anto e a opta e ora ei pa organisá algu pa e islanan ku sa prepará pasobra na yüni tin e evenemento grandi mes na Santo Domingo. Anto asina nos a invitashon, nos a regel di parti Boneiru, nos a yega na eigenlijk nos nos tabata ke bai ku karate, ku e denksportnan plus un deporte vòli. Pero nos a laga esei na wanta pasobra tin gastu mará na dje. Anto e ora nos a opta e ora pa bai ku softball muchu hòmber i futsal tambe muchu hòmber. I mi por bisa algu, akinan e ta keda skol Renny, e ta keda skol, no base skol, pero e ta kuminsa na e edat di diesshete aña te ku binti ocho aña, pero bo mester ta bayendo skol. E por ta na mavo, havo, vwo of noem maar op, mbo, forma, pero e hoben mester bayendo skol. Bo wou Anto asina nos a yega na trese e gruponan huntu ku di parti di Indebon kombinashon ku Jong Bonaire nos a yega na pone e gruponan huntu ku e coachesnan di Jong Bonaire nan a buska extra coach anto nos komo Indebon a sòrg riba e parti di organisá i guia nan i hiba nan. Anto mi por bisa wak riba su mes algu great positif ku e hobennan por sal un ratu despues basta ratu bai kompetí na Kòrsou anto asina sera interkambio tambe preparashon pero laatste momento ora nos a yega e kos no tabata manera ku nos a ferwagt e intenshon Ta bon, sigur sigur desaroyo deportivo, pero e parti organisatoris di e personanan ku a organis'é na Kòrsou si, el a laga hopi di deseá riba e pida ei. Anto mirando ku nos no ta sali for di nos kas, anto bai pasa den un kos ku bo no ke pasa. Nos a yega nos un gebou, un lugá, anyway, ora ku el a mand'é pa nos potrèt nèchi, pero nos yega haña kompletamente algu otro. Ya, e ora mesora nos a tuma akshon ku tèrns na kabes i nos no a keda den e lugá i nos a mustra meneer tambe ku bo no por trata nos asina pasobra nos ta sali pa bin hasi algu positivo ku e hóbennan. Anto bo ta pone nan den un sitio kaminda ku aibou nan tin bar, tin yen hende ta draai, move, yen kos straño ta susediendo. Anto e ora nos a opta pa bai Akoya. Na Akoya nos a logra haña kamber, nos a hospedá einanan. Pa asina tòg nos a duna e hóbennan algu pa nan sinti nan bon mirando ku organisatores sin gaña Renny mi ta kere yu hende lo no ke pasa den algu asina pero mi ta bisa ta gewoon nos a keda trankilo nos a bai den den diskushon grandi ku e meneer nos a mustr'é riba nos parti ku nos a sòrg pa nos keda na un bon kaminda pero asina mes e atardi ei e hóbennan a bai na un partido di futsal ora nos a yega tambe algu bruá Laat mi pone asina, pasobra e ta bruha. Despues futsal, nan hunga dos wega, uno kontra Saba, anto despues kontra un un skol di Kòrsou tambe, riba un bon nivel tambe e di dos wega sigur sigur. So Saba tambe promé bia nan a wòrdu invitá, anto nan tambe a pasa den e kore heni. Anto nan a yega Kòrsou dos tres dia promé ku nos, pasa den meun situashon. Anto ora ku nan tambe, pero anyway, despues a bini yen kos nei, anto bo ta bisa no. Anto mas anochi e grupo di softball nan mester a hunga na Frank Curiel Ballpark. Yega ya na nan otro promoshon. Meneer un tei esun ku mester orisa un tei esun ku mester Frank di UN bis'é nada meneer no zorg pa material un tin bala Empire nan tei pero nan bisa si no paga nan nan ta bai para Empire. Anyway bo sa algo completamente organisatores mal organisa. Anto mirando mi ta bisa kon un persona ku tin eksperensia den e koi bo ta laga e tipo di kos aki pasa. Hombre, anto el a haña masha mal fama, di mes e tin e mal fama kaba, pero mi ta bisa ku nos a siña un les ku pa prome ku nos bai yüni. Anto ora ku nos hasi kontakto dirèkt ku e orashon na San Domingo, nos no ta bai via di dje mas, nos ta bai dirèkt San Domingo, pero mi bisa tòg un wikènt ku tur e konan ku a pasa, nos a zòrg pa e hóbennan tòg por a pasa un wikènt great pa nan a sinti nan bon tòg. Ke men di lubidando riba e lokal ku bai fout di e orashon, pero mi ta bisa nos komo Indebon a zòrg pa e hóbennan a pasa tòg un wikènt manera ku nan a meresé di dje. Indebon ta un instituto di gobièrnu. Korekto, sí. I e organisashon na Kòrsou tambe ta pertenesé na un departamento di gobièrnu di Kòrsou? No, esei ta un punto hopi importante, Reni, kaminda ku nos a raport'é. Nos a raport'é tantu na e minister di deporte na Kòrsou, so nos a tin kontaktnan. Anto mi sa, bròder Juni ta un gai ku e bon amigu di Feli. Juni Gil. Lollipop. Sí, anto bo sa e contacto no ta tei. Nos a buti minister na altura, nos a pone personanan di FDDK na altura. Anto nos a echt buta prensa tambe na altura. Prensa bini si ku nos tuma informashon. Anto um, e ta un par di camino ku cierto momento um, hopi camina el a bira un persona non grata pa nan. Hombre, anto anto mi ta bisa pero si e ta un persona asina dikon sierto momento bosnan no ta hala su atencion? Hombre, anto mi ta bisa ya nan a keda pa hacié pero nos di nos banda como hende bon nos a zorg pa traha un rapport pa nos manda pa FDDK y kopi conseil pa e minister pa nan handle e situacion pasobra ki ta pasa Bo ta stroba desaroyo deportivo, bo ta anto nomber di uno bo ta menciona, bo ta menciona nomber di Kòrsou. Sí. Pasobra ora mi pun ora nan puntra uno boso bai, boso bai Kòrsou, bai pasa den Den e Bo komo den kimi kimi rene, anto pa via di un orishon chikitu ku ta organisa algu no bon. Anto bo ta haña ku e situashon ku e no ta kai pa ku gobièrnu di Kòrsou ni FDDK. Ok, ya nos ku e parti, pero nos a sigui riba e parti un bes ke nos ku e parti kaminda e weganan ka tuma lugá. Nos kuminsá den parti di futsal. Boneiru enfrentá Saba i nan enfrentá Kòrsou. Kon e e desaroyo dje weganan ke bai? Sí wak, sey mi sa, manera nos hobennan di Boneiru, ora mi wak, mi ta wak nan train una den un afó, djis observeer wak pa tur kos gana nèchi, mi ta bisa Boneiru ta tin un base di un selekshon hopi stabil. Di mayoria di gainan ta bai skol wel, pero nan ta hunga den team senioranan. Anto mi ta bisa un base di un selekshon hopi bon. Anto bo yega aña awe ku Saba, yei hopinan ya nan ke hasi deporte, pero Boneiru no a hañ'é ku su nivel. E no a hañ'é ku su nivel i bo no a mir'é. E wega kaba dies tres dos. Pa Boneiru. Pero Saba tambe ta presenta ku hungadornan di riba diesshete pa No, bo veintiocho. por mire, mi ta kere nan a bini gewoon un uitje ku e hobennan. Nan a wòrdu invitá, nan a bini. Pero si mi wak bon, por ta tin hoben di diesinku aña. Esun mas bieu, si mi mir'é, tabatin diesnuebe aña. Gewoon, pero no si a bai a base di esun diesshete te ku por yega bintiocho. Anto despues di esei si Boneiru a chèns di enfrentá e Don no Don Sarto no mi ta kòrda nòmber presis di skol awor ei pero nan haña riba un nivel e ora ei un nivel ku bo ta bisa hey e koki bo ke mira nan a hunga un bon interkambio un wego el a bai gewoon sinku sinku lastu sekondo minuut asina ke e grupo di Kòrsou e skol di Kòrsou e tin un gol gana nan seis sinku pero tòg nan a sinti Ku hey, awor nos a hasi algu, awor nos a move, pero ya, tabata e dia so, su manisé tur kos a wòrdu pará, nan a cancel tur tur evenement, anto bo ta bisa esei nan ta e lástima, pero softball tambe, gewoon nan a hunga un wega di training, nan no ègt hunga un wega kompetitivo bo bisa wèl kiko pa, anto bo sa bo tin gastu pará na dje Renny, uniformnan ku bo ta buska, tur e konan, pero mi ta bisa Boneiru a lusi si, Boneiru a lusi, nos a hunga e dos partidonan ei, pero. Futsal mi por bisa ku awor ki mi a bisa nan, nan tin ku sigui prepará, tantu futsal komo softball, pa ora ku e yüni yega ku nos mester bai San Domingo, bo ta bon prepará ku bo por duna bon bataya. Paso aya si, ègt di eksperensia, konosiendo e nivel, bo ta haña ku nivel haltu di deporte ayana. Korekto, di bèrdat. Tio, bin bèk riba e parti di futsal mi a sigui. Nos yega bia huntu ku team di futsal den exterior. Kiko bo ta kere ta e knelpunt òf kiko mester traha riba dje pa e último minuut na e Boneiru sali superior? So semper nos a duna bon bataya den último minuut un gol sea no semper nos a bisa e refri a yuda kiko di to pero e gol a kai ku nos ta pèrdè nèt pa e den minuutnan final. Sa esei lokual mi a opservá ei nana esei ta e parti mental Renny. E parti mental di trankilidat. Ku mi ta bisa si mi haña un punto mi keda kontento kuné. Como manera en bes di mi keda ataká deskuidá mi parti defensivo mi ta sirkulá e wega no. Anto e parti di koe dor ku e gainan no ta hunga futsal riba un base regular anto bo ta haña bo ku nan tin tin e sistema di hunga vèlt grandi ofensivo ofensivo anto futsal bo ta ofensivo pero bo ta tin ku sirkul'é. Bo tin ku mira, hey, e kontrinkante ta buta preshon riba mi, kiko te? Anto ainda nos mester yega ku e gainan ku mester haña mas tantu ritmo di futsal, hunga mas tantu wega di futsal, anto e ora bo ta bin yega riba e punto ku Renny ta bisa di bahe e parti mental ei, kambia bo sistema di pensa ku ta vèlt grandi mi ta hunga, ku ta vèlt chikitu mi tin ku hunga den dje. Anto esei, bo sa gainan fisikamente nan tabata bon, Renny. Un pifio di un odo teniendo e bala di mas, en bes di laga e bai, a kousa nan ku nan a pèrdè 6-5. Hombre, ke bende nan kosnan chikitu ku bo tin ku traha riba dje, no? Den e kaso ke awor e biahe pa San Domingo, no? Si. Kon e preparashonnan ke lo ta bai ta? No, esaki be bisa nan awor aki e punto importante ta di wak pa nos haña mas tantu futbal ritmo di sala. Train wel si, bo sistema, pero wak pa nos haña mas tantu wega di fugeo. Pasobra na Boneiru tin diferente grupo, so bo mira nan, a no bisa mas tantu bo train wega di fugeo, bo ta yega na lokual bo ke mira muchu mas lié ku bo djis lanta bo ta train di sistema so henter ora, kada bes. No, un wega di train di sistema, bo bo ta dos wega di training di futbòl. Anto asina bo ta mira unda bo ta, anto e wega di training di fugeo ei pa bo djis pasa riba, ey, e lokual ku bai fout ei, nos ta bin bek bin hasi den e training apart ei. Anto einan nos mester yega pasobra oki nos si Union ta leu, ta einan me. Einan me. Hombre. Net mi ta puntra riba e parti ei, di parti di In de Bond mes, laga nos bisa loke ka wòrdu no a bai muchu bon na Kòrsou ei, kisas di parti In de Bond e plan t'ei promé ku e biahe di San Domingo kisas pa organisá un enkuentro asina i tambe di softball, di futsal. Asina mi ta komprendé softball tambe lo ta bai San Domingo. Sí. Anto ku evitando mesun Kòrsou òf tal bes Saba òf mi ta kere pa Saba lo ta un poko difísil pa nan yega, pero pa Kòrsou bini anto tòg ku bo ta bin haña nan ta hunga un kompetensia pasobra Kòrsou tin un bon nivel den futsal, den softball tambe. Sigur. Pero mi ta kere e lo ta posibel. Pero si bo wak e bon awor i den sentido Bo ta demostrá tambe kon ta organisá nan. Sí, korekto. Antes esei mi sin a Borani, mi sa ku na Boneiru ki nos bon potensia den esei organisatores bende. Nos ta organisá hopi bon kinan. Mi ta bisa pasobra di eksperensia nos a hasié, anto nos sa kiko e ta. Bo draaiboek a masha importante mes. Esei ta pa bo promé kobo mester tin bo draaiboek. Kon mi kon mi proyekto te kana pasobra mi por bai. Bo ta van op na fin aeropuerto ora Korekto, mi trae boek mester kla siman delantá stap pero biniendo bek riba e parti ku Rene puntra kon si nan por bini e ta keda na nan pasobra e ta un parti finansiero mará na dje manera ki nan oke mi ta bisa nos gobièrnu semper ku tin algu deportivo mi ta bisa gobièrnu semper e ta pará open pa koperá pa e gruponan por sali pero awor Kòrsou e ta kai bo e skol. Anto e skolnan ei mester hasi e petishon pa e parti finansiero ku nan. Pero e parti di skol tambe tin un departamento di gobièrnu Kòrsou Korekto. di enseñansa ku tur ku ta kai bou di dje. Si, paso manera un ehèmpel manera awor nos a bai nos mester a paga ticket. Nan a kobra nos pa kabes, pa kada persona, tantu pa kamer i komementu. Ki men bo tin un gastu, pero normal regla bisa bo, e regla ku nan tin, mi tin ku zòrg pa mi ticket pa mi yega ei. Abo tin ku zòrg pa mi estadia, transporte, kuminda. Bo mende, pero nada di kos ei, nada ando malu. Bo mende, pero mi ta bisa e posibilidat ei ku aki nan mes, lokual mi mira ultimo e teamnan ei train, tin algun Hobennan di e otro teamnan, nan ta sera team di futsal, train huntu reni. Anto mi a mira dos training di nan riba un nivel basta alto. Tin competencia aki nan mes cu pasobra wak den nos campeonato bo mi a transmiti wega bo a mira e hopi di gainan ta na mes a bai. Anto mi ta bisa nos por yega na teamnan akinan cu e gainan aki por haya bon training, bon training sigur sigur pasobra bo bai haci e intercambio hoy. Mi ta bisa ku no e por, pero mi ta bisa ora pa nan bai, pa nan yega. Pa nan yega te Pa nan yega te esei te situacion, financieramente no. Kon e nivel di softball ta? No, semi soft. Nan nivel tambe e basa formal pasobra Bo ta hañando ku tin mucha, algun adó ku ta hungando futsal mes ta bai e parti softball nan? No, esei ta completamente. E grupo di softball ta gainan ku ta hunga softball so. Ya. Softball, e gainan ta gaina softball so. Mi, ora bo mira e gainan me como bo mira mes ti ora Renny. Bo sa que ta biba na Boneiru? Correcto. Un gainan no, serio serio ku no ta te ora ku grupo yega cerca di bo ku bo observe bo wak, bo bisa bo bon, e gainan mi ta mira nan mes manera bo di ei. Pero softball tin un grupo hopi potente. Sigur sigur, gainan ku bon bateo, bon speed, nan ta filia bon. Nan ta sali for baseball. Correctamente. Si, nan ta sali for Correctamente. Pero nos baseball mes aki na na nos mira ta hopi para ketu. Bon, e par di baseball mi por bisa awor tin tin un campeonato draai si di um, um, e Pony League Pony den League, combinacion nan No, pero mi ta referi na edad. Na, Ah, den, si, den, den correcto. pasado recient nan a cuminsa cu Un campeonato di baseball segun mi ta double A ta clase A mi aki nan pero ta un aña lo bai. Sí, anto anto ku mi si yega bek hisa nos nivel. O hombre, anto te rami di ke yega am se grani ku ku fuera di e weekend di Kòrsou ku e parti deportivo nos a zorg pa keda di bia, nos a keda dos dia extra anto pa nos a reuni ku FDDK. Ku sierto bondonan tambe pa en preparashon pa e weganan eskolar, deporte eskolar interinsular. Pasobra esei tin su siguida tambe, pasobra manera esun ku nos a bai organisa diesshete pa diesocho aña, anto bo ta haña bo pa e base skolnan tambe nos mester prepará. Anto dor ku el a para un par di aña, anto e ora nos a probechá di keda di bia papia ku nan, ideanan a bin riba mesa, anto mi ta bisa nos tur ariba e meun liña awoki pa otro aña ku Dios ke bintitres. Nos re-start back e weganan eskolar interinsular. Si nan ta bai tuma lugar, tin un plan pa nan tuma lugar na Boneiru, Kòrsou? Si, e ta asina ku e ta bira den den mart, aprel, mei. Anto nos a hasi e e moveshon di weganan na Boneiru, weganan na despues dos siman na Kòrsou, nan ta bai sera despues dos siman na Aruba. Ke men di e ta bira algo pa e hoben, tanto voortgezet como basis, ku bo ta haña bo ku e deportenan ta bai bira mas aktivo hori. Hombre, e ta e ta den pleno pa nos start prome, ya nos a bisa nos a bai start ku nuebe deporte, pero mirando e gastonan di kada isla ku situashon. E kaso ki Saba, Sint Eustatius no ta dun mei den e parti? Of nan por kombiná Awo, no, huntu? awo E invitashon ta bai seka na nami pasobra nos a buta nos a bai Kòrsou awor aki nos a bai interkambiá Aruba den luna i mei nos a planning ku e tres islanan a bini huntu na Aruba anto pa nos rònt af e preparashonnan buta tur kos pretu riba blanku kon e ta bai ta tur e reglanan ku mester tin anto aserká Saba ku Stacia Sint Maarten mi ta bisa nos ta bai trata wak si nan por bin seka nos pasobra pa nos yega seka nan ku nos gruponan ku a mas grandi. E ta pisa base den bo budget. Anto nan ku ta mas chikitu por yega muchu mas lié si ke nos por ta ku un deporte òf dos deporte, pasobra aki nan no na nuebe deporte nos a move kuné. Anto e ora ku nan por yega si ke nos tambe pa kompetí den weganan eskolar e ora ei. Biniendo bèk Boneiru, en de bònda bin bèk Boneiru for di Kòrsou. E no ta bai sinta ketu pasobra tin mas plan na kaminda. Ultimo ku mi ta tin bosnan den programa sa papia di diferente desaroyo di deportenan ku ku ta para ketu trèfbal. Kon esaki ta bai sigui awor na Boneiru? No wak e ta nos a manera esei nan ta e partinan ku nos a papia di robo tambe den e pa trese tur e deportenan den e weganan eskolar. En bista ku manera bo mester aki nan awor ta beisbòl ku futbòl. Anto nos ke trese otro ramo di deporte, trese otro tipo di sintimentu i pensamentu di hóbennan. Pasobra tin un hóben ku no ta hunga futbòl, un hóben ku no ta hunga beisbòl, pero si bo mira kuantu hóben, Ryan, ku no ku Ryan, Renny, ku bo no ta mira riba otro tereno di deporte, pero nan ta bin hunga trèfbòl. Anto e tabata algu ku nos a hasi tantu ku e grupo sinku, seis. Anto ki grupo shete ocho draai nan riba riba siman. Gewoon den dos siman draai e kampionato e kab'é. E mucha ta sintié dushi. E mucha sintié dushi. Anto mi bisa ku esei tabata e partinan di trese deportenan ku no ta bin tur dia dilanti. Hombre, trèfbal, slagbal, nos ke trese denksportenan bèk. E dam, e ahedres, pingpong, dominó, biljart. Ke men di tur e konai a bin mesa, anto mi ta bisa wak, asa windsurf Renny, ok nos tin e mundialnan kinan, pero asa Kòrsou a willing pa introdusí windsurf den e deporte eskolarnan. Anto unda nan ke hasié? Akinan. E ta un promoshon ku bo ta bisa ey, hombre, anto pero binero bek Renny mi ta bisa e trèfbèl tabata algu fruktífero sigur sigur, sigur sigur. El a kai bon serka tur e muchanan. Sigur, sigur. Tantu muchanan, e mayornan, na skol tambe, e muchanan ta siña un otro deporte. Manera awor ki nos ta skakel over hoy tres bala kaba, nos ta bai over ku volleyball. Hombre, anto e volleyball den kombinashon ku e bond di volley di Boneiru. Pasobra ki ta pasa ta ku antes nos keda futbòl, futbòl, FFB. Awe, mira na unda nan ta awe. FB tin tur e e ui sali for skol, anto e sigui bai. Anto awor aki mirando ku Folly tambe ta den su desaroyo, awor e mes tin un tin un entrenador akinan di Merka seka nan. Si bo ariba ya nan ta tin dos di persona di Hulanda ku a duna nan training di beach saki kisaya. Anto mi ta bisa e konan aki ta e parti skolar. Ta e fundeshi pa e federashon. Ke mende tur lokual ku nos a hasi, bo ta den te blashi trese pa bo, bo mester tum'é sigui kana kuné. Anto esei ta e trabou ku nos tin ku hasi pa e bòndanan por benefisiá for dje mañan ku Dios ke. Pasobra si bo no tin e hubentut, sorry, si bo no tin e hubentut, Renny, Si bo no tin nan pa hasi algu, bo tin un bon, anto bo no ta yega na nada. Anto a base di esaki, mi a bolbe un rato riba riba futbol, awe FB a benefisiá dor ku e tin su hubenil, e tin su parti di mucha muhé. Anto esei Concacaf, Regio CFU a mira ku pa tur pa aña FB ta haña un sierto montante pa su desaroyo. Anto e ta hasi uso di dje. Anto mi ta bisa, anto aki nan volleyball tambe mester yega na dje, baseball tambe mester yega na dje, pero mi ta bisa ya, kada kos a bin ku su debido stap, pero awoki e parti ku nos tin awoki ta e volleyball, pa nos trese bek skolar, anto bon tin ku tuma e karg'é pa yega na nan kampeonato tambe. Bon, Chio. Nos a kombersá ampliamente riba e biahe ku e partinan di In de Bon. Nos djabièrnè tambe nos tin dos hende den den un otro parti. Mi ta bai bisa ta over di kiko nos te papia. Mi sa kaba ta di kiko ta bai. Ku no ta pa mucha so, hoben so. Pero esei nos ta lag'é pa djabièrnè. Ultimo palabra ku bo tin? Bon Rene, manera bo bisa mi otro koleganan lo binchi biaha riba algu otro, pero mi ultimo palabra ta ku bida bira karu. Anto e boluntarismo ku mester. Bin bek mesa. Si, e boluntarismo ku nos mester bek ku nos komo mayor di duna algu bek na nos komunidat, na nos hubentut. Duna un man, yuda. Bo manera komprendibel ta, nada ta bin por nada mas awe, pero mi bisa duna algu di bo pa nos tin un bon futuro, un bon mañan pa nos hobennan. Ok, danki. Masha danki. Bon, esaki tabata Chio Semeler di In The Bond ku nos a kombersá kuné riba nan biahe di Kòrsou i tambe otro desaroyonan pa ku e deportenan ku tin na ku In The Bond tin planeá pa trese aki na Boneiru. Djabièrnè tambe nos lo tin dos invitado di In The Bond pero nos ta bai papia riba un otro ángulo. Otro parti di movicionnan deportivo naturalmente tambe, pero esey nos ta laga pa djabièrnè lo nos tin invitadonan ku nos lo bai kombersá ku nan riba e parti ey. Nos tin huntu ku nos den studio tambe Eddy Christian. Eddy ta semper ta kompañá nos den nos informacionnan deportivo ku su komentarionan. Sa Eddy tin un amplio konosementu di deporte, sigur riba e ángulo di futbòl. A den trayektoria di añosnan aki na Boneiru i nos tin ku bisa bo promé ku nos pasa riba e parti di kombersá ku Eddy nos ta bai wak kiko ta informashonnan deportivo ku ta tin ka move rònt parti di mundu ayera. Ayera no tabata tin wega di NBA, nos a sende televishon drei kanal tur kaminda pa wak kon a bai ke weganan di NBA. Nos tin ku bisa bo ku. No ta tin wega di NBA ayera. Nos pone nos bril pa nos mira paso vista nan tambe usa bai atras aki ati. Nos pone bril nos wak kiko nos tin di informacion di NBA. Si ayera no tabata tin wega di NBA. Loke si tin wega, awe si tin wega, tin un kantidat di wega awe, nos wak ta kuater weganan ku nos tin awe pa bo di NBA basketball e den su rekta final aya nan prome ku nan kuminsá ku e weganan di playoff. Awe tin Pacer ta enfrentá 76er, Magic kontra Cavalier, Raptors kontra Atlanta Hawks, bo tin Miami Heat di mi amigu Ryan Marta kontra Hornets, bo tin Nets kontra Rockets, Thunder trail kontra Trailblazer, bo tin Chicago Bulls kontra Bucks, Timberwolves kontra Wizard, Nuggets kontra Spurs. Utah Jazz kontra Grizzlies, Sacramento Kings kontra Pelican, Suns kontra LA Lakers. Esei ta e weganan programá den NBA awe. Baseball Liga Grandi, manera nos a bisa bo, ta bai ranka sali dia shete. I nos wak informashonnan ku tin Champions League tambe nos a bisa bo kaba awe ta Ta como ta pronuncia Benfica? Benfica. Benfica. Keda bon. Keda bon. Ta bai enfrenta Liverpool. Caminda bo tin Mohamed Salah y tambe Sané nan ki tur ta hunga hunto den Liverpool ey. Ya, Mohamed no ta bai mundial. Jammer si, un gran hungador nan aki. Bo no ta haña nan mira den mundial e aña aki. Ta un dje grandi nan ka keda pafó di mundial di Qatar. Informacion, nos wak ki otro informacion nos tin pa abo aki. Tambe tin Manchester City contra ekipo di Atletico Madrid. Sigur esei ta un dje partidonan Eddy ku ku lo ta esun ku nan ta pone hopi atencion na dje awe. Chelo Cholo Simeone contra Pep Guardiola. Sigur, sigur. Nan a yega enfrenta otro den Champions League den pasado caba ora cu Pep Guardiola tabata cu Manchester United y tambe cu Barcelona. El a move di un ekipo pa otro ekipo, Cholo Simeone si a keda un caminda wanta. Pa mi un di entrenadornan di mas Di hopi respet, stabil, ka para, na manera nan ta bisa, para mira bo orina skuma. El a para Atletico Madrid den bon i den malu i el a keda tene Atletico Madrid den e topnan di Europa. No, esei ta berdad, bo sa ora ku un entrenador ta manera bo ta bisa, bo sa, bo bin un ratu so anto kaba bo ta kore bai, òf bin pasa bon anto djei bo ta kore bai na ekipo. So hopi bia ora un ekipo krese a yega un kaminda ke ta baha. Su nivel ta baha pa e bole crece bek. Anto den un ekipo mi a mira cu Xavi Hernandez ta haci loke kila haci cu Barcelona aki mi ta bisa increibel. Sí. Ta asina, ta asina ta un entrenador ke no ta back off for di nada. Ta hopi sla Barcelona ta haña anto ora kila bini Ta den dolornan y tur ta tin nabega. Te lo mudoso we. Nos wasa nos tin la nos duna informacion tambe cu nos tin ki pena nan cu ta amante di velocidad o di nos a pa trece di Formula Uno tambe nos trece informacion di Formula Uno nos tin bisa bo cu aya na Corsou reunionnan importante pa e drag race aya na Corsou aki nan nos tin diferente coredor di auto Nos ta mira kayanan un liña pretu pretu marká tur kaminda aki nan. Nan por kuminsá. Kima doi tairo oke men. Kima No doi kore doi tairo. auto. Ta un verschil grandi ota. Nos komprendé ku tin un kare tin karedanan klandestino ku ta tuma lugá den parti sùit di Bonaire den fin di siman. A ta bon oportunidat aki pa nos koredornan di drag race aki na Boneiru. Tambe pa wak un chèns pa nan partisipá den drag race aya na Kòrsou. Tra un deporte mambe bastante interesante ku semper den sigur sigur den tempu di dia di la reina ku na Kòrsou nan sa pone kareda ku dia di di Kòrsou dia dos di juli dia bandera nan sa pone kareda na tambe na Kòrsou. Ku bo ta haña diferente karera. Na Boneiru mes ta bai partisipá. Nan bo ta tin ta Ramiro. Ramiro ta un di nan. Ta un di nan ku ta representá Boneiru. Ta tin otro muchon, mi ta kòrda su nòmber awor aki tambe. Sí. Sa bai. Drag Race Association Curaçao ta invitá tur koredó di drag race i street cars. Aki nan nos tin hopi street cars. Na un reunion informativo. Durante dje reunionnan lo duna informashon relashoná ku kareda di dia 30 di aprel. Nos kan bisa bo awor i un di mei. Como tambe demas caredanan cu tin riba skema pa aña 2002. E reunion ta djarason seis di april anochi di mitari ocho pa mitari dies na e lugar caminda nan ta bay reuni. King of the street, esey ta e lema cu nan ta bay usa pa nan careda di e aña aki. Nos tin tambe, nos pasa den beisbol di Grandes Liga, Tommy Davis, e e tremendo pelotero aki cu a cue tres titulo cu Dodger a fayece na edad di 83 aña. E top prospecto di Mariners ta logra keda cu Ku ekipo pa dia inaugural. E top prospecto aki di Mariners ta e hungador Julio Rodriguez. Tambe Bo tin Santana, Rodriguez y Rondon suspende pa 80 wega pa substancia prohibi. Ainda esey ta existi den deporte? Anto keda usa substancia prohibi pa participa den deporte. Biniendo na Boneiru, nos tin cu Boneiru haña un arbitro nobo di Kòrsou den nòmber di Alejandro Wilson, ofisialmente parti di kuerpo di arbitrahe aki na Boneiru. E tabata ta fluit último pa weganan aya na Kòrsou. Awor ke ta na Boneiru e ta bon. Mas rèfri, mas eskoho pa diferente wega serka nos arbitronan. Un pabia na e federashon di arbitro aki na Boneiru ku segun nos ta era ta Panchita Pilkeri, Ibi Panchita Pikeri ta na kabes di e kuerpo di arbitrahe aki na Boneiru. Ayer nos a bisa bo, ayer atardi tabata tin e sorteo di Nation League Kaminda Concacaf a skohe tur e paisnan di Karibe, islanan di Karibe ku ta partisipá den diferente di e e gruponan i e poolnan. Kaminda ku Boneiru ta den e den e ta den e pòt di grupo C. Grupo C ta kaminda bo ta haña e selekshonnan di e ku ta mas abou riba e ranka di Concacaf ku ta partisipá den e grupo ei. Anto akinan Boneiru ta den, Boneiru a kai den grupo A huntu ku Sint Maarten. Sint Maarten tambe Turks and Caicos segun tambe i ku Virgins Island. Esei ta e grupo kuat, e grupo A di Kaminda Boneiru ta den. Aki nan nos tin ku bisa bo ku ta e úniko grupo den gru e e League C, den e parti di e esun di C, ku tin kuater grupo, e otronan tin kada grupo tin grupo B, C ku D tin tres pais den nan ku ta forma parti. Sí, esei ta e League C. Nos ta mira riba nos pantaya, pero esei tabata e potnan ku nan a saka nan afó. Ke men a skohe den kada un dje potnan ei ta den kua dje gruponan bo ta bai kai aden. Anto Boneiru a kai den grupo A huntu ku Sint Maarten, Virgin Island i Turks and Caicos. Bo tin Aruba tabata den grupo B por ehèmpel. Loke nos por duna bo den informashon di e Nation League aki, den e grupo aki òf den e League C aki, esunnan ku sali number un den nan pool òf den nan kada pool, eseinan ta estendé, nan ta bai den e League B. Nan ta bai un stap mas ariba. Anto nan tin e oportunidat tambe pa un repechahe pa bai partisipá den Kopa di Oro na Merka 2023, den luna di yüli di 2023. Nan ta bai hunga e sistema di tur kontra tur, un wega na kas, un wega pafó di kas. Kinan si ta Eddy mi ta para ketu un rato. E weganan ki ta programá, esunnan ku Boneiru tin ku hunga ta ta bai hunga òf tur ta bai hunga den luna di yüli den fecha FIFA, anto bo ta bai haña ku bo ta hunga na kas, despues bo tin bai afó pa bo hunga un wega pafó di kas. Boneiru den e kaso aki no por hunga na kas, nos a komprondé ku Boneiru lo bai hasi apelashon na Kòrsou pa nan hasi uso di e stadion na Kòrsou pa e weganan ki bai pa nan por hunga na Kòrsou. Boneiru ta den grupo di kuater ekipa, kuater pais mas, kuater isla mas. Anto bo naña bo oportunidat pa bo mira bo selekshon òf e selekshon hunga dilanti su públiko kual sigur ora bo ta hunga dilanti bo públiko bo tin un posibilidat, un ventaha ku e weganan ku bo hunga ei bo ta logra. Bo tin e apoyo no? Bo tin e apoyo ku por yuda bo ku bo por krusa di e grupo ei. Pasobra lo ta interesante pa Boneiru sali for e League C bai promove bai den League B. Pasobra despues di League B bo ta promove bai den League A. Den League A ei riba nan bo ta den e grandinan ku ta hunga den Karibe akinan i Boneiru por tin e chèns ei. Sigur si e haña chèns di hunga dilanti su públiko. Awor, e wega ta Juni. Despues di juni ta te mart otro aña. Nan ta hunga e otro fecha FIFA kaminda nan bo ta sera pa bo klasifikatorio sea bo ta bai League C of League B. òf bo bo ta haña chèns di hunga repechahe tambe pa bai Kopa di Oro. Bo no ta kere ku awor aki di di djawor aki pa te mart otro aña no mester por tin un stadion ke kondishonnan ku Concacaf ku FIFA ku tur ta pidi ke e stadion mester ta den tal kondishon pa bo hunga weganan internashonal riba dje? A mi ta kere, anke ke loko mi ta bisa ki ta por parse un tiki humoristiko, pero ta un idea masha bonito ku Feliciano a bin kuné. Si ta e dak ta e problema, kòrta dak buta bou, hunga e weganan den stadion sin dak. Sí, pero nos ta papiando pa weganan internashonal. Sí, pero. Des ke men loke ku ke kuminsá sosodé awor aki, pa te mart otro aña ora ku tin e fecha. Ah, otro aña, pa otro aña. Sí, mart otro aña. Fecha FIFA a soporta esun di juni nos no ta alcansa di mira No, es, ah, me kete sa ota kimen. No, esun di de maart otro aña yo ke sigur sigur. Nos tin un yamada na liña, yamada bo ta den aire. Randy, Eddy y tambe Feliciano Feliz atardi. Portugues. Portugues, si. Randy bo sa ba cuminsa den un camina hopi bon cu nos por drecha nos E ta stadion. asfalta? Ablief? E caminda ta asfalta? No, mi ta papia cu bo no tocante di stadion. Ah, ok, bon. Pasobra riba esai bo ta comenta awor ei. Sí. Bo tende? Awor, tende, tin un lugá pafó na en ku nan ta, nan ke regalá un stadion. Bo komprendé? Awor mi ta kere ku regalá en ta bai, paso nan ta, nan ta kobra p'e. Pero lebo mai esei. Mi ta puntra no si ku e dak di e stadion No ta bon. Mi ke men e ta e tin problema pa bida di hende. Awor ami ta puntra no, kiko ta kosta pa bo kumpra algun balki di heru, algun balki di heru i bira asina aki traha un tribuna? Corte esai pone un banda un traha un nobo ami ta mira hasta mi ta bisa asina ki dikon si ATC por ta dikon gobierno di Boneiru ku ta responsabel pa e stadion dikon e no por hasié pone un maraton. Mi por bisa mi, ata ATC hacié, ATC hacié, el a saca, el a pidi nos diesinku mil, el a saca mas di diesinku mil. Mi ke tene un contesta, bon, Eddy ta mas grandi cu bo, e sa mas. Mi ke tene un contesta di dje y tambe di bo. Ja, bon. Ku bo ta haña ku ta hustu kon un deporte ku ta di futbòl ku ta progresando aki na Boneiru? Ok, Ibi. Antobra bo ta haña bo ku ke men ku ku no por, dikon? Abo tin posibilidat si ku ATC bo hasié, dikon e FFB no por hasié? Randy, un kos ta mi ta kere puntra bo, ta DT di di Ariba Peru? Te ainda. Ah, te ainda, Fabiamo. Pasobra tòg ba duna bon bataya, pero bo tin ku kontra ku nos ainda. Bon, keda pendiente, no tumsa Ba tembla. comprende ke anyhow e dia ei lo mi duna un komentario i mi ta bay bisa bo tambe ku nos ta gana bo si òf no. Ok, bon. Nos ta wara di yega nos ta kombersa Ibi. Ok. Bon. Bon. Ok. Nos ta tin Ibi biniendo bek riba stadion. Uh, Eddie, mi ta bisa de djawor aki pa e otro aña mart, kiko mester hasi na e stadion? Stadion, luz, mester wòrdu kambiá. Kasalon. Tin ku wòrdu kambiá. E dak tin ku wòrdu bahá. Den un aña i tempu nos no por logra esei pa nos por pone weganan internashonal pa nos mira selekshon di Boneiru hunga na Boneiru ora ku nan tin ku hunga na kas. Sí, wak, por por. Pero laga mi kuminsá ke paran kiko ta deporte paso kon ku bai bin ta politika tin henter nos bida dominá. Loke ta pasa ta mester tin un. Politiconan cu un boluntad, no, cu un boluntad positivo y politiconan cu tin vision. Anto net esai nos ta carece di djele. Bo comprende? Anto tur e kosnan ku Ibe menshoná e masha bunita, pero Ibe e kosnan aki no ta bai manera bo ta pensa paso e kosnan aki tin lei i reglanan mará na nan. E e gobièrnu bo pidi e pueblo ei p'e bini ku sèn pa bai drecha un ko ku ta tarea ku e pueblo a skohe gobièrnu p'e tarea hasié p'e. Pero Pasobra e pueblo actualmente tin ku duna eso, e tin sèn di e pueblo kaba, ta te pueblo ta pag'é p'e traha. E stadion awor aki ta den man di gobièrnu. Sí. Pero ta gobierno di gosie. Bo ta bisa otro hende pa mas koe iba mi asunto di koe ta berdad. Pero e stadion lubida e koe paso ni ni e verf ei nos un por paga. Nos un por paga e verf ke stadion na Qatar e kosta. Ni e verf. Algun galon dje men ni galon. Abo loke ta pasa pa nos aki nan nos bin bek riba e ponencia di nos awor aki ku a bin ku nel ei ku ta masha masha bon. Ami ta kere e ta posibel, pero aki atrobe mester bini e boluntad, mester bini e vision, mester bin preparacion, planificacion, wak unda ta bay saca e sèn necesario pa e cos aki, traha un plan y tambe mester di contratistanan y trahadornan tambe cu no ta manipula. Pasobra esei tambe ta un ròl grandi si ka nos aki na Boneiru. Pero No bo ni. bai ku un plan awor aki, nos ta no pa historia nos konosé ku ta dura un aña Pa pa bo kumpra plan de, den ora. pa trae Awor plan so. mester akshon rápido pa pone stadion Por. den e kondishon pa Boneiru haña e selekshon di Boneiru hunga na Boneiru dilanti su públiko ora ku nan tin ku hunga na kas. I bo sa ke ta tristu paso aki nan nan por hasi apelashon riba FIFA of te asta riba Concacaf mes paso e organisashon aki ta organisa na tin dos plaka. Nos a komprende di Ibi, Ibi no di Luti Balentin, nos a tene den programa el a splika ku pa Concacaf, FIFA, den kaso ku nos no ta miembro di FIFA pero Concacaf pa yega ku pa nan atende ku stadion kinan. FFB mester ta tin lo puesto por ehempel e stadion den su poder ku nan por invertí den dje. Den e kaso aki gobièrnu di Boneiru huntu ku Hulanda kisas mi no sa mi no sa kon mester a trata riba pa sigur di parti gobièrnu di Boneiru mester a regla pa FFB yega na un zorgcontact of pa atende ku e stadion. Pero tin un ko idea nan. Sí. Sa ki Pero idea? ora ku mi ta duna Sí. sin aki, si mi mester yega Tu bai huur un kas. apartament Sí. serka bo. Awor den dak. E apartament tin dak of e apartament ta shushi, e ta den mantenshon ku tur esei na. Si bo ke pa mi huur e, pa mi atende kuné, bo tin ku duna mi un kos na drechi, toh? Sigur, sigur. Ke men den e kaso aki, pa FFB haña stadion di playa, Mi ta eens ku FFB ku nan ke haña un kos. Ta bèrdat. Ami mesun kos. Na drechi pa nan atendé kuné. Ke men den kaso ke gobièrnu ta den man di gobièrnu awor aki pa bai traha riba e stadion aki, anto no bisa mi ku bo por atendé ke lusnan di stadion, e kasalon di stadion, kleedkamernan, pone nan den e manera ku un stadion mester ta pa e no Pe público funciona, so. pe- pe Pe cumpli. funciona, pe cumpli ke reglanan Di CONCACAF. caminda bo seleccion nacional por hunga dilanti su público. Pasobra nos ta bisa deporte ta sano, deporte ta sano, deporte bo ta bo ta recrea tambe ke men ora ku bo ta sinta como famia den stadion ta wak bo seleccion ta hunga Ta ta mesun kos ku bo pone un dia di Rincon, un dia di Boneiru, Sigur, dia di sigur. regata, pasobra lo bin hopi aktividat tambe rondó di kisas di e tipo di enkuentronan ei tambe. No, pasobra ta esei ta esei ta e parti ku ta stimulá So kon e stor mester regla esei di nadie a ber mas laga bisa ku e evenemento di ke hungadónan di ke e fanatikada ta biba huntu ku nan anto ai bo ekipo bo sistema ta di deporte ta krese pero si ta manera chiu kaba sinta papia ki rato aki den nan ora ku un kos ta mal organisá bo ta kuinsa ku kibra e hungadónan ta ta asina ta òf e partisipantenan pasobra e kos kos mester ta in place. Anto pa nan hasi nan trabou paso e e hungadó e bala ei no e ta keeper en bo bai kana limpia dilanti di e portero e prome e porteria e prome ke bai cosa. Antes nos ta hasi esei, pasobra nos meta traha nos veldnan, nos ta piki hungando beisbòl, hungando futbòl, nos ta piki piedra di grandi benta na kantu. Bo a komprendé? Pero no ta tin un otro manera pa nos hasié, pero nos ta tin boluntat i nos ta tin vishon. No e loke ku nos hendenan ku mester tin boluntat i vishon. Pa nos, pa nos sera e programa so ora bai laga nos, pa nos sera e programa aki, konklushon di awe pa mart nos por pone nos stadion di un manera optimal pa mira selekshon di Boneiru hunga na Boneiru. Ma papia si, ma papia di piedra boy mi ta bai duna mi piedra, no grandi, no piedra grandi. Ok. Mano obra na mi kere nos tin por tuma un yamada no no? No, nos no por tuma mas yamada awor aki. Keda pendiente so nos ta sigui bin riba e topico aki pa otro otro programanan ku tin pa nos pone nos stadion den manera ke mester ta pa nos mira selekshon di Boneiru hunga na Boneiru. Awor aki nos ta ban kome bina un ratu pa nos sera e programa. Carniceria Latino ta e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu. Ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines in Zeng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta cumpra seka Long paso Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, camara, ta bende porta y bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida cu Long ta bende tur midi di tayer. Pasa ka Long y lo keda contento. Long ta warda bo na camin di bay Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida cu e Ford Raptor tambe tin e caya domina y no papia mes di e Ford Ranger. Rond Bonaire bo pasa, bo ta mira e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Autoparts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Autoparts. No lubida ku Napa Autoparts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Autoparts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná Tur e camaranan cu ta den diferente parti Boneiru instala. P'esey ta Special Security Services cu benido der sa cabes nada por bay robes. Loteria Spavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa y purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spavo Real. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad Ke mesun smak, ke mesun amor a ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe, na nomber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ta trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon, pa bo ta super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun ke bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kwiter pa tur heavy equipment na kwiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kwiter, kwiter, kwiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na kwiter bo mester ta. Kwiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester ta oficina numero nos trea, mas ku klaro. Nos trea. Ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal pa furba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai Yatu Bako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, dje sinku ochenta i seis ta numero di telefon. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a cabi yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe. Esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike. Bo mes sa, bo ke kome dushi, bo kome sabroso. Mira ki ambo. Ba kansa kome pan den oranan di atardi. Bo ke kome un bon pork chop. Bo ke kome un bon lomito. Mira ke mi ta rekomendá bo, bo mes sa. Nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su kumindanan. Masha dushi mes. E ta kushiná mes. Anto bo ya sa, bo ta kome te chupa dede. Ora ta trata di Mike ku su karni, ku su kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz einan, kaminda ku bustu ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su karoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm, sukulento. Mike, un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mes sa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no mira ku ay, esta un holo, amo, esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ey, loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Parate kieto ambo. Relashoná ku trabounan urgente, Web Boneiru lo kita suministro di koriente temporalmente den bo besindario djaweps shete di aprel di mitari nuebe di mainta te mitari tres di trai mèrdia. Relashoná ku e trabounan aki, klientenan di web lo no tin koriente temporalmente na parti di Republiek, Kaya Jacinto, Kaya Esmeralda, Kaya Turkuas i bisindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stok. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un preis spesial den stòk. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edishon di Tras di Notisia pa awe djamars seis di, sorry, si, sinku di aprel. Awe ta sinku di aprel, nan kore muchu pura. Nos idea awe tabata pa tin un programa, of nos tin un programa ku Yona Chirino Felida, si e ta skucha of hende ta skucha bis'é kòrda ku e tin un kompromiso ku nos aki, pa nos bai papia riba un kampaña di Wak Bo Sèn. Un kampaña ku antes pa yuda e nos hendenan kon manehá nan finansas mas mihó. Yona ta na kaminda, nos ta spera ku e ta yega na trempan. Pero entretanto ta kompañá nos aki den dos persona di e Outoridat Merkado Finansiero, den boka di nos a yama AFM, Autoriteit Financiële Markten. Nos ta kuminsá e programa ku nan na hulandes, pasobra nan ta papia hulandes, pa nos mira kiko e instituto aki ta para p'e i ki nos kon nan ta duna un yudansa chikitu, grandi den henter e proyekto e kampaña ku ta bai kuminsá di Wak Bo Sèn. Dame en heer, goedemiddag. Dank u wel. Ja, Welkom bij ons programma. Voor mij zit, ik, ik begin niet met de dame vandaag, ik begin net degene die voor mij zit. Dat mag. dan, dan, dan zitten jullie goed in je vel, hè? De emancipatie ja. van de vrouw. Ja, ja voor mij zit, kunt u zelf introduceren wie u bent, wat u doet. Ja, mijn naam is Jeroen Gevaert. Ik ben uh, toezichthouder bij de AFM, Autoriteit Financiële Markten. En uh, ja, de Autoriteit Financiële Markten is de gedragstoezichthouder in uh, Nederland. En daarmee ook verantwoordelijk voor het gedragstoezicht op uh, Bonaire. En met gedragstoezicht dat bedoelen we eigenlijk eh, toezicht op uh, banken, verzekeringsmaatschappijen, uh, tussenpersonen. Uh, dat zij zich netjes gedragen. Oké. Okay. Netjes gedragen richting de consument. Dat de consument eigenlijk eerlijk wordt behandeld. Dat hij geen woekerrentes wordt voorgeschoteld. Dat als hem iets wordt geadviseerd, dat het ook in het belang is van die klant. Um, ja, en uh, samen met uh, Maaike, mijn collega die naast mij uh, zit, zijn wij verantwoordelijk voor het toezicht op Caribisch Nederland, waaronder Bonaire. Oké, okay. nou, ze heeft al Maaike gezegd. Ja, ga, Maaike. Ga, ga verder. ja, nou, Maaike Stevens. Um, ik doe dit pas twee jaar, dus voor mij is het ook pas de derde keer hier op het eiland. Ik vind het uh, heel bijzonder om hier te zijn. Um, dat mag misschien ook wel gezegd worden, wij werken hard, maar we genieten ook heel erg Natuurlijk. van onze tijd hier. Prachtig eiland. Ja. Ja. Jullie zijn wel niet gevestigd. Er is geen kantoortje hier op het eiland. Van nee, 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 nee. Uh, gebruikelijk uh, doen we toezicht eigenlijk allemaal vanuit, uh, vanuit Nederland, Europees deel van Nederland. en ongeveer twee keer per jaar brengen we hier een bezoek aan het eiland. En dan, ja, dan zit de planning helemaal ja. vol met afspraken ja, bij die banken en verzekeringsmaatschappijen waar wij toezicht houden. Ja. En, dus wat jullie doen, oh, dat was mijn vraag. Zijn jullie een onafhankelijk orgaan of zijn jullie een staatsorgaan? Zijn jullie ambtenaren? Ja, dat is een goede vraag. Dat zijn uh, meerdere vragen in één. Ja, nee, dat is een, inderdaad een goede vraag. Wij zijn een, ja, dat noem je een zelfstandig een bestuursorgaan, een ZBO. Ja. Dus dat betekent, ja, de minister van Financiën heeft wel iets over ons te zeggen. Hè, dus helemaal uh, onafhankelijk uh, zijn we niet. Maar we zijn wel echt heel erg vrij in, in de keuzes die we maken. Dat moet ook. Het is ook heel belangrijk dat wij onafhankelijk van het ministerie ons eigen werk kunnen doen. Oké, okay, prima. Maar adviezen die jullie geven, zijn dat ver, uh, verbindend? Of moet, moet de minister zeggen, ja, dan ga ik toch mijn eigen gang? Nou, kijk, de, iedereen heeft zijn eigen verantwoordelijkheid uh, daarin. Hè? Dus de, de minister die, uh, is verantwoordelijk voor de, voor de wetgeving. Um, maar wij zijn verantwoordelijk voor ons toezicht. En uh, dus wij opereren zelfstandig. En als wij vinden dat een bank uh, het niet goed doet, dan spreken we de bank daarop aan. En als hij het niet goed, bl goed blijft doen, dan krijgt hij desnoods een boete. En dus jullie kunnen sanctionerend optreden? Absoluut. Prima. Ja. Nou, dat, dat, is, dat is al een goede stap. Dat, mm -hmm. je dus, dat is al die onafhankelijkheid. Dat ja. je dus ja. niet hoeft te wachten wat politiek gaat doen. Nee, da daarin zijn we volledig onafhankelijk van uh, de politiek. Hou jullie ook toezicht op pensioenfondsen? Dat doet de Nederlandse bank. Dat doe je, ja. dat, dat, daarom weet ik. Ik weet dat hier de ja. Nederlandse bank de pensioen is. Dat, ja, dus dat uh, valt buiten het toezicht van de AFM. Oké. Okay. Ja. En die AFM was vroeger hier ook, die, die deed ook de tariefstelling van de web. Was dat, was dat AFM of was die andere? Was dat de ACM? Dat is ACM. AC Consumentenmarkt. Ja, precies. Ja, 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 Autoriteit Consumentenmarkt. Dat is niet, uh, even door elkaar. Nou, dus jullie houden ook toezicht op de banken, verzekeringsmaatschappijen en andere geldschieters? Ja. Uh, die, die dan... Uh, kredietaanbieders. Ja? Een kredietaanbieder uh, en tussenpersonen. Oké, okay, en kredietaanbieders moet ik dan uh, bij denken alleen geld of ook uh, in, in vastgoed, in, in goederen? Alleen geld. Dus bijvoorbeeld ja. uh, bij, bij IKEA op, op, op afbetaling kopen. Is dat ook bij jullie? Dat valt ook Ja, dat eh, zouden wij goederenkredieten noemen. Dat ja, bedoel ik te en zeggen. daar, eh, daar houden we ook toezicht op. Ja, dat is ook een vorm van krediet. Ja. Oké, en wat is dan het kader waarbinnen jullie zeggen van, eh, nou, dit is. eh, ik denk dat het Jonne is, even wachten. Hallo? Hallo? Oké, ja, ja, doei, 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 doei. Ik, ik hou je, ja, ja, zie je, het is Jonne. Ze is onderweg. Oh, fijn. Eh, ik had het over eh, de, de, het kader waarbinnen jullie zeggen van... Nou, dit is, dit is de gedragsregel, basisgedragsregel... waaraan dus die kredietmensen zich moeten houden. Ja. Ja, dus hoe, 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 hoe zetten jullie dat in elkaar? Is het dan 2%? Is het 10%? Is het eh, Hmm. eh, de termijn van aflossing? Weet ik allemaal. Nou, dat bijvoorbeeld, ja. Dus er zijn, als je eh, als kredietinstelling of als bank een, een krediet, een lening wil geven aan iemand, dan moet je aan heel wat regels voldoen. Je moet heel veel informatie van die klant inwinnen. Dus je moet goed weten nou, wat die klant bijvoorbeeld al aan inkomsten en uitgaven heeft. Ehm, nou, je moet dan goed uitleggen wat de voorwaarden zijn van dat krediet. Dus bijvoorbeeld binnen hoeveel termijnen terug moet worden betaald. De rente is natuurlijk heel erg belangrijk. En voor die rente geldt ook dat dat eh, aan, een, aan een maximum eh, moet voldoen. En dat is wel wettelijk geregeld. Dat, Dat mag. is wettelijk geregeld, ja. En op dit moment is dat 22 procent. Dus partijen, Op Bonaire. Op Bonaire is dat 22 procent. Wij zien ook dat, nou, daar, daar houden alle instellingen waar wij toezicht op houden, die doen dat ook netjes. Soms zitten ze er ook zelfs een stukje onder. Ehm, en 22% is nog altijd wel veel. Dus wij proberen ook, en dat doen we in overleg met het ministerie van Financiën, te kijken of we dat de komende jaren met kleine stapjes wat verder omlaag kunnen brengen. Zodat een krediet ook iets goedkoper wordt. Dus die 22%, dat zegt u, dat is de marge waarbinnen de, ba- de kredietleveraars zich kunnen bewegen. Ja, absoluut. En de laagste is? dat de onderkant is? Ja, nee, er is geen onderkant. Hè, dus iedere kredietaanbieder of bank die mag zelf zijn rentepercentage eh, bepalen. Eh, maar er is één regel. En dat is eh, het maximum is 22 procent. Er zit ook de hypotheekrente in? Ja. Die zit ook in begrip, oké. Ja. Oh, ik dacht, ik dacht dat, eh, dat, dat dat alleen bij be- bepaalde zo hoog mocht gaan. Maar alle banken, alle banken, alle, alle instellingen, die zouden mogen 22% vragen. Ja, eh, maar gelukkig is er wel iets van concurrentie in de markt. hè? Oké, Dus precies. eh, als er een bank is die zegt van ik vraag 22% voor een hypotheek. Ja, dan, dan- dan versluit hij geen enkele hypotheek. Want Dan gaan ze liever naar de concurrent. Ja, ja, en, snap te- en terecht, hè? zo werkt de markt. Ja, dat is dan de vrije markt die dat even Ja, ja. Maar, maar dus, eh, en dan heb ik het even over de, die, die termijn gebeuren. Ja. Je ziet en je ervaart sommige bankinstellingen, dat ze ook samen met goederenleveraars, en met name bijvoorbeeld even auto's, die hebben dan een campagne, kom zondag aanstaande. Dan heb je de mooie auto's staan en dan staan ook die bankmensen en dan krijg je voor een heel lage prijs, kun je aankopen en een heel lange termijn van aflossing. Zit, daar is ook een soort, eh, eh, hoe zeg je dat, afbakening in. Ja, Want, want die is- als ik een ja. auto koop, is wat is op het moment dat ik het uit die showroom wegrijd, dan is die al, heeft die waardeverlies. Ja. Ja, er is ehm, geen hele concrete grens zoals het is met een wettelijk maximum. Hè? Dus er is niet een grens van het mag nooit meer zijn dan vijf jaar. Ehm, maar het is meer een open norm. En eh, die zegt eigenlijk dat als je een klant adviseert, hè, dat het ook een passend advies moet zijn, passend bij de situatie van de klant. En als die klant zegt van ik kom voor een auto, eh, ik wil mijn auto financieren. Ja. Ehm, ja, dan is het niet verantwoord om een tweedehands auto een lening te nemen van die tien jaar lang duurt voordat hij aflost. Hè? Want na tien jaar is die auto misschien al lang dat hij niet meer goed rijdt... of hij maakt heel veel kosten vanwege onderhoud. Hè, dus dat past eigenlijk niet bij de situatie. En dat mag niet. Dus die bank die moet echt een passend advies geven... wat past binnen de financiële ruimte van de klant. Kan niet wel betalen. Mhm. Maar ook eh, passend bij het doel van de financiering. Bijvoorbeeld aankoop auto. Ja. Even zo ook bij de verzekeringsmaatschappij. Zeker ook bij verzekeringsmaatschappijen. Daar wil ik dus even, even op ingaan. De verzekeringsmaatschappijen, dat hebben dus een nare ervaring gehad op Curaçao. Wat, wat is jullie rol daarin om dus die garantie te geven dat ik mijn, mijn geld beleg en dat het toch behoorlijk mee omgegaan wordt, dat ik het niet verlies, de zaakjes. Ja, nou ook voor verzekeraars gelden heel veel regels hier op het eiland. Dus daar houden wij ook toezicht op. En, en ook daar is het belangrijk dat een verzekeraar goed kijkt naar nou, de informatie van een klant. Ook de goede eh, informatie verstrekt over de voorwaarden van zo'n verzekering. Natuurlijk ook uitkeert uh, hè, als, dat, uh, als dat een keer nodig is. Dus ook daar kijken wij heel goed mee. En dat doen we bijvoorbeeld ook door soms nou, helemaal um, in een dossier mee te kijken. In een voorbeeld van hoe doet een verzekeraar dat, uh, dat precies. Dus op die manier controleren wij dat. Maar in de praktijk, dan heb ik het even over de verzekering. In de praktijk, de ervaring van de praktijk leert je soms dat het innen van de premies, dat moet je altijd doen. Op die moment dat ik aanklop van ik heb schade, ik heb dat, dat wordt een kruisweg. Mm. Is, dat, is dat gangbaar of is dat, is dat een strategie van de verzekering? Uh, een verzekeraar zou uh, gewoon moeten uitbetalen als het past in de voorwaarden van de polis. Uh, zonder al te veel moeite. En als die consument ergens voor verzekerd is, dan zou die bij schade gewoon redelijk snel uitbetaald moeten worden. Ja. Um, ja. Er zullen situaties zijn uh, waarbij het niet zo helder is. Van, hè, valt dit nu onder de voorwaarden van de polis, ja of nee? Mm -hmm. uh, ja, en dan zal de uitkering kan langer duren, omdat er een discussie ontstaat bijvoorbeeld. Maar hè, laten we zeggen dat in 99% van de gevallen zou een verzekeraar gewoon keurig netjes zo snel mogelijk moeten uitbetalen. Ja, okay. En daar houden wij ook wel toezicht op. Oké, okay. nou komt Jonne net binnen voor mijn laatste vraag aan jullie. Ja. Uh, je ook als een soort klachtbureau? Hele goede vraag. Ja. Nou, uh, ja en nee. Um, want het, wij vinden het heel fijn als mensen die ergens last van hebben... dat wel bij ons melden. Dus ja, dat kan bij ons op de website. Oké. Okay. Maar het is niet zo dat wij bemiddelen in een klacht. Okay. Dus, wij dus als ik die klacht inbreng, dan doe je in feite niks meer. Dan sla je er niet maar op als kennisgeving? We doen er ze waarschijnlijk zeker wat mee, maar we oh. zullen dat niet aan u laten weten. Oké. Okay. Omdat dat vervolgens iets is tussen ons en de, en de, nou, de instelling of de onderneming waar het over gaat. Oké. Okay. Ja, maar we horen het dus, ook hier even een oproep. We horen het wel heel erg graag, want we doen er echt Iets zeker mee. wat mee. Oké, okay, maar niet, jullie, jullie uh, koppelen niet terug aan de, de nee. indiener, de klachtindiener. Nee, dat kunnen wij niet doen. Prima. Een echte klacht, hè, uiteindelijk kun je natuurlijk altijd... nou, dat zou het uiterste geval zijn, naar de rechter gaan. Ja, ja, als het iets, ja. een, een conflict is, zeg maar. Maar daar gaan wij daar niet, niet over. over. Oké. Okay. Nee. Nou, ondertussen is binnengekomen onze gast, uh, Jona Bontardi, Bomenice Knos. Bontardi, oyente dan, noche, feli. Dispensame con mi llega un tiki más laat, pero importante también llega. Es importante. Está um, ansioso para contar lo que tiene cachete. Wak bo zelf, wak bo placa. Me gusta wak, me gusta wak placa. Maar de vez en cuando te pompo wak dat, dat, dat zal je ja te vertellen waarom ik zo begonnen ben. Ja. Maar, oké, okay, zie, wak bo sen, een campagne. Maar kan ik uh, entrevistar un tiki di banang kinang ta auto mi bisa in ki relacion aan tin kubo. Dus uh, e campagne que een campagne do novo den sentido of la novo den sentido que het un otro énfasis se aqui? Mm, no, um, et, mi no tengo bisa precies que tem outro énfasis é a continuação de projeto. Mm -hmm. um, babisa corretamente, o Akboseng não é um projeto novo, nós se basta tempo acaba, está canando, nós faz alguma atividade de enquadro de Wakboseng. Um, agora aqui nós para eigenlijk door que estava em tanto situação de pandemia com um, ja, dificuldade na por aglomerar gente, cultura e outro maatregelen na que Dus agora que nós chegamos na leu que nós pensamos por seguir hasi atividade no quadro de Wakboseng. Um, nós primeiro que, por exemplo, na Bonaire aqui um dois semanas passada estava tem um Global um, Money Week. Um, nós tem um na Holanda nós tem e um, internationale week, nee, internationale week van het geld. En toen denk ik um, AFM ta onde e partners zijn de organisatie die e atividade na e. Den tur aya nan bin back sa kanos anto nos tin conversación na en cuanto con e situación di debita aqui na Bonaire con kiko ta señal nan kunos ta hanya ku tur esena anto den un di e kommer den un di e visita nan kunos tabatin ai ku nan tabatin ai pasa cerca nos a bin e mesun e información aqui anto na conta tambe con nan ta drenta school na Holanda como AFM tambe pa duna um, gastlessen na school. Anto einan a bini e idea van oké, si ta eksistí e posibilidat lo ta bon pa nos traha huntu aki na Boneiru tambe anto pone un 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 base pa por traha huntu riba esei. Banda di esei nos a papia tambe di e e ròl di AFM mes i kon hende hopi biaha ta mira AFM komo e organisashon ku ta pone restrikshon ku bo por hasi fiansa ku tur sorto di medidanan ku nan ta bin kuné ku tòg tin influensia riba nos. Anto nos a bisa ta bon pa di e otro banda hende por mira AFM tambe no solamente komo ta nos bisa esun ku ta bin pa stroba bo di hasi loke bo ke, pero tambe ku nan ta duna un aporte den e parti di ban eduká finansieramente. Oké. Even terug naar hun. Dat heb ik niet vergeten, maar ze noemde het net. Dat is inderdaad de image, de imago van AFM op, op de eilanden. In het begin, ik weet niet of het nog steeds is, was het imago van... hé, hey, het zijn de, de boosdoeners, ze gaan zo sterke, sterke maatregelen. Ik, ik moet enorm veel papieren invullen voordat ik een rekening mag openen bij de bank. Is die imago terecht? Die, die negatieve imago terecht? Ik begrijp het me helemaal, ja. Uh, is het imago terecht? Ik denk het niet, maar ik snap het wel. Okay. Kijk, um, in het verleden was het misschien een stuk makkelijker om een lening te krijgen. Um, maar de vraag is of dat altijd verstandig was. Uh, bovendien was het wel een lening met een heel hoog rentepercentage. Waardoor heel veel consumenten uh, echt wel financieel in de problemen zijn gekomen. Uh, in sommige situaties is het gewoon niet zo verstandig om een lening te krijgen, omdat je in een negatieve spiraal terechtkomt. Hè? Je krijgt steeds meer lasten, je kan nog moeilijker rondkomen, gaat weer een lening nemen. En op een gegeven moment dan, dan heb je de limiet bereikt. Uh, ja, we noemen dat een situatie van overkreditering. Okay. Dat is echt voor een bank, een kredietverstrekker, gewoon verboden. Hè? Een bank mag niet meer krediet verstrekken dan verantwoord uh, is. Um, in die situaties is het ook echt onverstandig om een krediet uh, te nemen. Dus ik snap dat er uh, inwoners zijn die zeggen: ja, sinds de AFM er is, krijg ik geen krediet meer. Nou, ik denk dat in heel veel situaties uh, nog heel gewoon verstandig krediet wordt verstrekt. Dat werkt nog heel, helemaal prima. Um, maar er zijn ook situaties waar het echt gewoon onverantwoord is om nog een krediet te nemen. En dan is het goed uh, dat de bank die bescherming biedt tegen overkreditering. Okay. Dan kom ik weer terug bij jou. Jij zit in de schuldhulpverlening. Dus een van de vormen om schulden te lossen is... ik leen bij jou, bij dan bank A. En dan ga ik bij bank B lenen om bank A te betalen. Ja. Dus in dat, in dat opzicht is, heeft, heeft deze, uh, deze regel wel geholpen. Ja. Dat de mensen meer verstandiger omgaan met hun schuld. Ja, um, het, heeft, het, het neemt zijn tijd voordat je de, um, de schade... Maar we, ga er maar een moment over. Ga maar een moment over. Ah. Want dat is voor hun, voor hun die luisteren. E ta tuma su tempu promé ku bo bisa bo a kaba remediá tur e daño. Ya, pasobra hopi bia ora un hende a tuma um, debe, ta tuma pa kuater aña, seis aña. Dus pensa mi bosan pa jullie moeten weg, hè? Ja? Ja, op een gegeven moment wel. Ja, oké. Okay. Maar we zitten hier ook leuk. Dus. Is goed. Um, dus um, ta tuma tempo pa bo bisa bo ta pasa e e henter e gap ei. Um, importante ta ku nos ta den proseso si pa bo bisa bo no ta duna hende mas krediet ku e lo por karga. Okay. Anto um, e ta zona tin bia ferfelu, um, e ta zona tin bia hopi te hasta molestoso pa e kliente, pero tiki tiki e kliente tambe ta siña den biba ku e sistema ei. Òf si e no siña, e ta bai hasi otro kosnan pa bolbe hinka su mes den mas debe, pero e ta topa su mes si un kaminda den kamin den Den e sírkulo ei. Den e sírkulo. Anto te na e momento ku e mes topa su mes den e sírkulo ei, bo por bai yud'é bèk tambe. Pasobra awor aki bo ta purba protegé te kaminda ku e mes ta pèrmití pa protegé. Oké. Pero si mi skucha nan tambe bon ta, kon e betaal terugbetaalgedrag di nos hende ora nan fia? Malu? So ta tin un tempo nan ta bisa bo e boneriano, un hende ku ta e ta haga tur kos para pa e paga su debenan pa e pasa berguensa. Laat mi bisa den e ultimo dos añanan mi no ta tin ègt kombersashon ku e e Kliente? No, e banko, e banko tin un plataforma, no? E bankwezen tin un plataforma. Dus ultimo, segun mi dos aña pasá nos ta tin kombersashon ku nan. Anto nan a splika nos ku por lo general e komportashon di hende pa paga bèk ta bai bon. Bo ta mira ku nan tin, pasobra ta tin un momento ku nan ta ta tuma hopi outo bèk den beslag, di hendenan ku no ta paga, pero bo ta mira ku tiki tiki e ta un tiki mas kontrolá. Ben vindishi di kas ku sorti kosnan ei tambe ta kosnan ku banko ta bisa oke, por ta nos no tin hopi hipoteken, Maar en todo caso nos no tin hopi caso tampoco cu nos ta bisa nos ta Bay bende casa findishi. pone casa na benta di fin Dus e betaalgedrag. Dus tin un desaroyo si den e betaalgedrag cu banconan ta constata. Oké. Dan even jullie rol dat jullie dus in verband met, dat, met die week van geld, dat jullie dus langs de, de scholen gaan. Ja. Wat vertellen jullie over geld? Want geld poco poco raakt uit ik, ik heb het gevoel dat over 20 jaar geld niet eens meer bestaat. Ja. Papieren geld misschien Ja, ja, niet, bedoel, hè, ja. muntjes. Nee, nee, precies. Dus Alleen steeds maar- meer gaat, gaat inderdaad digitaal. Ja. Dus ik denk de, de huidige generatie kinderen, de kinderen die nu opgroeien, die zullen steeds meer gewend raken aan je bankzaken via een mobieltje doen. Ja. En dat heeft heel veel voordelen. Dat is makkelijk en toegankelijk. Nadeel is misschien dat je het geld niet meer in je handen hebt. Hè? Dat heeft, want geld in je handen hebben betekent dat je ook precies ziet wat, eh, wat je uitgeeft en wat je nog hebt. Dus dat heeft voor- en nadelen. Dus het vraagt meer discipline. Misschien, ja. En aan de andere kant, een, een, tegenwoordig hebben eh, banken mooie appjes... waar je precies ook kunt zien... wat heb ik binnengekregen, wat is er uitgegaan... wat heb ik waaraan uitgegeven. Dus dat is voor kinderen superhandig. Dus in dat licht, dat zijn dus de basisinfo's die jullie rondgaan en, en, en verstrekken aan kinderen? Nee, we gaan, eh, nou misschien ook. Ja? Maar tijdens de, eh, deze week, de Wak Bocent-campagne, gaan we ook aan een aantal andere dingen aandacht besteden. Bijvoorbeeld, hoe eh, kies je waar je je geld aan uitgeeft? Hè? Stel, je krijgt een beetje zakgeld of je hebt wat eh, geld verdiend met babysitten bijvoorbeeld. Hoe maak je dan een slimme keuze over waar je dat geld aan uitgeeft? We gaan het ook met de kinderen hebben over ehm, de druk die ze soms kunnen voelen. Hè? Van vriendjes die zeggen: joh, je moet je geld, je koop een zak chips voor ons allemaal. Ja, ja. Of reclame, er is natuurlijk heel veel reclame. En eh, Jeroen en ik willen aandacht besteden aan hoe kun je een goed plan maken. Hoe kun je een plan maken om te zorgen dat je je geld slim uitgeeft en ook dat je niet tekort komt. Dus dat gaan wij met de kinderen doen. Dus die, die, die druk van, van de, onze consumentenmarkt, die dus alleen maar geld vraagt, geld vraagt, dat proberen jullie ook de mensen daar te, te leren hoe je ze tegen te beschermen. Mi ta kere ku ta bon pa mi Sí? um, Ja, contestar oké. ni pida aqui, no? Oké. Pasobra um, loke ku e campaña ta bai um, hinka, ta, ta encerá ta um, un actividad kaminda nos tin tres diferente workshop. Oké. Anto e promé workshop ta manera ku Maaike a bisa wor i nos ta ban siña e mucha ku tabatin e um, desishon Regie, den bo e man. regie. Esta e palabra korekto. Sí. E tabatin e, e ta bo por disidí kiko bo ta hasi ku bo sèn. Anto bo por tende kiko bo amigunan ta bisa, bo por mira hopi kos riba propaganda, pero e responsabel di bo sèn ta bo. Awor, por ta bo no tin hopi sèn awor aki, por ta ta dos dòler, por ta ta sinkuenta dòler sènt mes, pero abo mester por disidí sin Preshon? tin sin tin sinti e preshon di bo amistatnan ni di e e televishon, e radio, e korant, e Internet. e e amigu, e tur kos ku bo ta E mira peer pressure. internet, e pri e peer pressure. Dus einan e ta pa un pa bo por bira resistente, bo ta mira nan si, bo ta tende nan, bo ta Pero abo tin ku tuma Hasi bo bo escoho. desishon. Ok. Esei ta un di e promé kosnan ku nos ta papia riba dje den e e workshopnan. E di dos kos ku nos ta bisa, hey, bo tin ku tene kuenta ku no ta tur loke bo ke ta loke bo mester. Anto ta importante pa bo sa e diferensia entre kiko ta un kos ku bo tin gana, un deseo pa bo tin, òf un kos ku ta nesesario pa bo usa bo finansia na dje. Atrobe no ta ni importante kuantu sèn bo tin. E ta importante pa bo tin e konsepto kon bo ta bai dirigí e sèn ku bo tin. Anto den di tres workshop nos ta papia den bo mester tin un bista. Bista den kiko bo tin. Pasobra tin bia tin hende no sa mes a lo largo ta kuantu sèn nan tin. Anto òf ta kiko nan ta hasi. Na unda e sèn a bai? Mama duna zakgeld sinku dòler, su manisé bo ta boli bin bin tuma. Mama mi no tin sèn. Anto kiko bo a hasi ku bo ku bo sèn? Kon bo a gast'é? Sí. Dus ta importante pa bo tin inzicht tambe e ora ei den kon bo sèn ta drenta, sali, kon e ta fluktua. Dus esei ta e tres topikonan ku nos ta bai papia riba dje den e workshopnan. Kiben si mi komprendé bon, bosan énfasis e biaha aki ta bai dirigí hopi riba hubentut. Sí. Awor kita hasi ku e grupo? Ku e grupo grandi ku tin hopi problema. E tambe ta bay sigui Pesei nos ta, pesei nos ta seka bosan awe. Ok, e tambe ta ok no, ok. Pesei nos ta seka bosan awe. Paso e na Hulanda e aktividat a kuminsá dirigí hopi riba e mucha. Ja. Anto akinan e intenshon tambe tabata pa nos ta bai den klasnan pa duna e muchanan informashon. Nos ta mester stimulá en trempan. Dor di situashon skol tin retraso den den materia ku tur e kos ei nan no por ku mas mas druk atrobe groepsdruk atrobe anto di nan a bisa no no por no ta ke nos no ke nos ta por nos no por e ora nos a hasi ku nos ta buska muchanan di naschoolse opvang nos ta hasi un seshon spesifiko pa nan grupo shete ku grupo ocho. Nos tin algun naschoolse opvang ku a nos a aserká ku nos a ta bai haña. Nos no a bai aserká tur naschoolse opvang atrobe pasó e kupo ta limitá. Anto idea ta bira ku awor aki nos ta hasi e promé proyekto ku lo bai sigui kana for di nu aprel aki te desèmber. Dus den e aña ku ta sigui nos lo bai sigui Tog si pa wak pa nos drenta skolnan, bai mas na schoolse opvang ku tur eseinan. Anto parti anochi nos ta purbando na haña mayor i mucha huntu. Dus parti anochi nos tin e ora ei e posibilidat ku bo por bini komo mayor, bo por bini bo so, bo por bini ku bo yu. Bo por bin abo ku bo pareha, moda ku tòg por haña e interkambio ei. Pa bo por duna nan tambe pasobra al fin al kabo esun ku tin e sèn mes mes, esun ku tenga su mes den debe ta esnan mayor di edat. E tarea e tarea aki lo sigui den akseso. Laat ik verontschuldigen aan Sandy Kubay. Si. Nou, jullie moeten, ik verontschuldig jullie moeten even weg. Of jullie moeten nu weg. Ja, wij moeten door volgen. Nou, ik zou geef sterkte aan jullie. Als je een keer, andere keer weer terugkomt, kunnen we misschien een heel programma maken. Ja, Wie leuk. weet. Heel graag. Ja, doen we graag. We houden Hartstikke goed. contact via Jona dan. Ja. Ja, Dank jullie wel voor de tijd. Sterkte, En, ja, graag gedaan. En, Jona, succes. Zie, We spreken later. Sterkte ook voor jullie. Ushi pasé van jullie, was fácil. Sí, want nos ta mira otro mas mihó, no? No, nos ta mira otro mihó. Sí, sí, sí. No se mi garganta mi sabe da cu klink aquí. Sí, dus dan te yo no pasa. Es hopi interesante e e programa que nos está haciendo di cose. Di como ma pa pa un tiki riba e parti di hende grandi paso ja, di mi otro ocupacionnan ma mira Un seri di e creatividad di nos hendenan door cu nos nos ta bringando cu e pobresa, un seri di creatividad cu nan ta usa pa nan sali for e problema. Si keda sin paga awe aña e luna aki, ward'é pa te otro luna, fia cerca famia. Bai aya banda. Si, fia cerca famia, un di su famia ta yuda bula den. Awor aki tin e banconan inoficial. Te siempre ta bisa nan. Hende ku hende ta fia De hanchi Antriol, de hanchi Nanikiboko, de hanchi. Bo bo pasa fia sè. Sí. Ok, el a puntra mi ki bista mi tin riba dje e ku pa loke ta ta interes. E interes ta dje grupo ei ta haltu, so a bisa ta informal e ta tuma lugar. Interes, interes van rente? Sí. Hopi hopi alto. Mi conoce por ehempel ta un caso cu mi a a a seca nan mes por ehempel e persona a fia cinco shen dollar anto e cinco shen dollar e no ni mester pague bek basta cu tur luna e bin bin paga un x bedrag 25%. Die cinco shen? Ja. Cu ta? Esei ta shen pico dólar, shen binti sinku dólar. Anto ora ke paga kuater, nan bisa el a paga kuater biaha. El a yega e sinku shen. No, ta renta e ta pagando. E ta los af e kapital. Ta ki es, No dia ke tira sinku shen kompleto yega kuné, e dia ei si el a kaba pag'é. Si, asina. Pero e por e por bisa mi ta mi ta paga shen, pero sinkuenta ta bai riba e kapital. No. Si bo kebra bo ta paga e 25% i un pida pa bo los af e Pero si e 25 ta keda? E ta keda. Ta hopi sèn. Ta hopi sèn. Dus p'esei mes mi ta bisa ku e ta e bankonan ilegal, anto e por zona pa un hende ku no konosé e E sirkulo ei. Si, e por zona straño, pero e ta un realidat na Boneiru aki. Awor e pida di Sam. Ta tin un pida tambe ku nan sunga Sam. Sí. Te ei tambe ke tu bai? Sam te ei ainda. Sam, a lo largo Sam ta un kos ku e ta, e ta un konsepto serka nos di un sistema di spar. Sí, bo ta spar ku dul pa mi saka fishidèl, mi ta keda, mi ta spar di esun mi a mi ta Bo ta hañ'é, sí. E úniko kos ta ku tin kaminda e doño di Sam nan ta haña nan kopi doló e kabes ora ku nan tin ku kobra Sam segun luna ta bai. Ma esei ta un problema ku. Ja, mi no, mi no sa ku mi tin ku yam'é no bon pa e kliente, pasobra Sam riba su mes ta un, e ta un konsepto ku den nos Kultura sistema ta, si. e ta kaba. Si. E ta un manera di spar. Anto Si. mi no ta spar na banko, mi ta spar einan. E úniko ku tin interes. Esa poko. Cooperativa ta. Un Sí, cooperativa, pero esei no e tin ta. interes. No hay interes Sí, si sí, você. sí. No. Cooperativa tampoko, Sí, no? no. Cooperativa no hay Sí, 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 sí. cooperativa, Si bo ok. ACU, sí, No, sí, pero sí. bueno, ta, pero bo ta haña e sen prome ku bo kaba pag'é ta aki. Mi ta comprende, sí, no, no ta bota sí. Bo bai haña. Sí, pero es verdad que me es circuito di fia sen informal e te na Boneiru tambe. E Y ta e ta hopi, e ta hopi gevestigd. Úniko kos ku nan mes ta protehá otro. Ta coincido bai. Sí, pasobra mi ta bai bisa ta seka ke mi ta fia. Ok. Awor mi tin ku boli bin fia bek, no? Awor Jona ta bai bisa AFM, AFM ta bin seka hende, anto nos tur a pèrdè. Ma komprendé. Pero nan ta proteha otro, sí, sí, sí. Sí, sí. A mi a tende di uno ku bo ta paga dòbel. Ke men esei ta. Dos bia. Sí. Pa fia sinku shen paga mil. Juist. Ta otro. Anto, si importante kuantu tempu? Bo tin termino? Bo ta un tempu ku bo tin ku paga, pero ta dòbel bo ta bo ta. Ma komo? Sí, sí. Ok, ami. Dus tin diferente. Sistema. Depende di e fiador. Ok. Kere ke men eigenlijk bo san kampaña atrobe ta tin un pida di konsientisá tene no ta saludabel pa bo tuma es tipo di fiansa. Asina e, sí. E no ta salba bo di nada. Sí, sí. E no ta, e no ta, al fin y al cabo e e e kampaña ta pa gewoon bisa bo tende kishon. No no hasi kos pa loko. No gasta bo sèn pa loko. I no buska sèn fia pa loko. Pasobra. Apesar, wak, e kritika ku lo bin semper, si, bo ta pidi mi kuida mi sèn, pero mi n'ta haña sèn E ta bèrdat, sufisiente. e ta klòp. Kon, kon bosan ta balansa? Wak, e ta keda Nos intern tambe nos a brainstorm hopi pasobra nos ta bisa bo ta bai hiba informacion. Si, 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 si. E tin cu bira un caminda cu bo tin cu traha dam warda awa. Ta bira un caminda cu bo tin cu entrega un tiki pa bo logra. Anto e ta un caminda cu bo mester ta dispuesto pa cana. Si, Dios, mi ta Si mi eens no cu bo. tin, si mi no tin, ta tin mi no tin, pero ta yega caminda cu tin, anto e, e tiki cu bo tin, bo tin cu wak toch si con bo tin cu us'ele. Si, pero Con bo for tin the cu sake of the discussion, un hende cu ta pober efo, cu ta Cu ta hopi. cu ta 500 dollar pa luna, ta di understand, ta bisa, no, chico, yo no tin mooi praten, pero Dia 12 mi tin sen mas. Dus ta bira mi ta bira wak Eddie ta pasa mi sa shon Eddie konta shon Eddie por a fia mi 50 dólares. E ta klop. Ta asina ta bai E ta den bida klop. real. Ta asina ta. Ta asina ta. Awor kon kon e shon ei ora ke dia 12 ei dan ei pone un tiki mas skerpi pa nos pa diskushon. Si ta 10 dia e sen ta yega. Kon segun bo stan e por us'é di tal forma ke e dies ta bira 12 dia. E ta kuminsá na no warda e 10 dia ke ta yega ke sen yega. E ta kuminsá e ora fa promé ku e sèn yega, anto esei e ora ku hendenan a papia di inzicht, bo mester sa ku aki dies dia mi ta bai haña sinku shen dòler. Anto ora bo ta bai traha bo lista, la mi mi lista di hasi magia, pasobra ku sinku shen dòler ta magia bo tin ku hasi. Ya? Dus bo ta traha bo lista. Bo tin un bista kaba e ora mi tin sinku shen dòler, mi tin esakinan. Anto al fin al kabo bo tin ku bai wak kon bo tin ku Kiko ta e kosnan prioridat ku bo mester mester paga? Anto bo tin ku hasi nan. Bo tin ku hasi nan. Awor mi ta mira manera nochi ta bisa, awor figura bo Jonas si esei no ta ni yega pa esei. Ta yega un kaminda ku bo tin ku paga e kosnan ku bo tin ku paga si. Importante ta bo vaste lastennan. Bo mester paga nan. Si bo ta habi problema, si. Bo huur di kas, bo awa, bo kuminda. Bo kuminda, de sete kuater a sigur. Tres, toch? Kas. Kas. Bo ya awa ku kuminda, awa ku koriente ta dos, si. Si, anto ku kuminda. Si. Anto den eseinan atrobe bo tin ku bewak. Nos ta purba pone e aksènt riba kiko bo ke i kiko ta mester. Mi ke drumi den un kamber fres pasobra mi mester tine. Pero mi no mester tin airco presis, mi por tin un fèn. Sí, mi ta komprendé, sí. Wak na unda bo por entrega un tiki pa bo gana un tiki. Pasobra e sèn no ta bira mas hopi su so. Esei ta un realidat. E ta gewoon un realidat. Anto einan nos tin ku ban wak pa nos. Biba den realidat. Awor mi sa ku tin un kos ku nos yama teoria di skarsedat. Anto ora e teoria di skarsedat ei kuminsá traha den nos kabes, ta e kos ku nos ke hasi ei ku e sèn ku a kabe drenta te esei nos ta hasi. Pero nos tin ku train nos mes tòg pa nos por, e palabra resistí. Resistí e tentashon pa nos bai gasta e sèn na kos ku no mester, na kos ku n'e momentu ei hasi pa gasta e sèn na kos ku n'e momentu ei lo lo por warda un ratu, ya. Mi ta mira hende ku ta kobra, anto mi no tin problema ku hende ku ta kobra onderstand ni nada, pero e e bedrag ta asina tiki. Anto einan mi ke bisa, un hende ku ta kobra asina tiki sèn tin un mihó telefon ku mi. Anto mi no ke kompará ku nan, pero si mi ta bisa nos tin ku pone e prioridat. Nos mester di un telefon pa nos por bèl, pa nos por app, pa nos por, anto kontentu, mi ta hopi kontentu ku tin e e e feature ku bo por yama via app ei por nada sin ke ta gasta. Dus bo mester tin un telefon ku bo ta keda komuniká. Bo no tin mester di un telefon marka di mas miyon ku tin ku tin asina tantu data ku tur e kos ni. Pa 35 dòler nan bo di papia barata bo por haña un plan ku bo tin un data ku bo por pasa kuné. Si bo sa ku ta tiki data bo tin bo por bai gana kana wak Netflix. ku tur e kosnan ei riba bo. Bo sa dus ta bo tin ku pone bo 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 Oké, bo bosnan ta eksperensiá e pobresa bibu. Bosan tin bosan diputado, nan ta bai no bai pa e nomber, ta bai pa diputado ku ta den funshon, e funshon di diputado. Bosan tin ministerio, ku bosan tin ku raportá, mi ta maginá mi sente, nan ta skucha ku e ta yega un manera ke koke un por mas asina aki. Los for di echo ku bo tin ku sigui eduká, pero ku e entrada ta asina abou ku bosan esfuerso, mi ta bisa ta en bano, pero e ta hopi duru. Sí, wak, nos mester yega en berdad, mi ta tende tussen de regels kiko bo ke bisa, anto t'esei ta un di e e kosnan ku no nos pero esnan hopi riba otro nivel di funshon ku nos tin ku traha pa nos por yega asina sosial minimo, pasobra Ku te hace social minimo bo ainda bo ta bai bai wegen en wegen. Bo ta keda sin keda yuda hende nan. Sí. Pero en todo caso tin un alivio. Sí, sí. Dus ta un kos ku nos mester sigui pati pa nos por logra. Anto mi no por comprende, anto echt mi ta papia esaki komo Jona. Sí, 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 mi ta Mi no por comprende. comprende kon nos no ta yegando na e e e Bo ta mira e maatstaf ei. argumentonan dikon no por yega? No, no. Dus ta un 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 voorziening ku nos lo nos hendenan tin eigenlijk no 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 solamente nesesidat, e ta bira un derecho ku bo ta atkerí. Pasobra bo bida asina ki ta e no ta e no ta e no e no ta Mi ke puntra un manera pregunta di praktijk. Mi ta komprendé esei. Kiko un forma di biba asina ta hasi ku e hende su mente? E hende ku meinta si e ke krea un kos pero ta kòrda tin ku bai kore bai paga su awa òf tin ku kore bai paga e shon ku el a fia e pan ku kiko ta hasi ku e mente dje hende e hende segun mi ta bira un mummy mi ke mi ke menospresiá pero e ta bira un hende ku ta un robòt e sa mas ke tin ku hasi. No no solamente ke no sa a lo largo bo ta kansa di buska solushon sin yega na solushon mi ta keda kere. Ku situashonnan ta hopi vervelu. Mi ta kere tambe ku nos tin ku tuma regie, mi por usa e palabra bon awor, nos mester tuma tòg si Rienda. rienda pa nos hasiel mas mihó ku nos por. Muchu lié nos ta anto mi ora mi papia di nos mi ta inkluí mi tambe aden. Nos ta bai hopi lié na hasi gastunan impulsivo. Ya, hey, sèn a drenta. Mi ta bai hasi un kos ku nos ta ban sinta un ratu na un lugá leuk bebe, kome. Anto, esei ta un uitgave hopi impulsivo. Paso. Pero e ta parti di e Mi sa, mi sa, bida di mi un sa, hende normal. mi sa, mi sa. Pero e ta impulsivo òf hopi bia nos ta hasi impulsivo dor ku nos no ta bisa ku nos ta bai gasta, por ehèmpel, binti dòler. Nos ta sinta. Ora e recibo bira, bira 60. Shen i algo. Ante ora bo ta bai graba ta cabes, eh, eh, unda mi ta saké? Sí. E por, e ta necesario te hasta. Sí. Ya, so esei tambe nos ta prepará pa den e workshop nos splika e hende ku no ta idea ku bo no mester hasi nada ku ta relahante, nada ku bo ke hasi, ku bo tin gana di hasi. Importante ta pa bo hasi e kosnan ku bo tin ku hasi, anto esnan ku bo tin hopi gana di hasi wak kon bo ta organisá pa bo yega na dje. Anto e no mester ta impulsivo, e no mester ta pasobra awor aki mi haña gana di kome kala, Mi ta bai be buska kala sin sa unda ku mi tin sèn pa kumpra bonchi pa hasié ni ni si ni no. Òf ku mi ta be kumpra kala ya kla drecha. Dus idea tin ku bira pa nos organisá nos finansien tambe. Meskos ku nos ta organisá kon nos ta kome, kiko nos ta kushiná, ki ora mi ta trabou, ki mi ta hasi na trabou, organisá tambe nos finansien. Organisá kiko nos. Mester mester paga. Anto banda dje esei, kiko ainda nos por hasi? Banda di dje pa nos biba, pa nos bida tin zin. So nos bida mester tin sentido si. Si, pasobra si no E tin e ta sentido, bai. si, Bo ta si. bisa bo ta biba ta pa pa mi pa mi hende kuminsá pensa mi ta biba mi biba semper web so. Mi ta biba mi Asina biba ta. semper. Ma ta hopi hopi bia ta asina e ta, no? Fe bo a kobra awe ta 28, 29 bo ta kla pasobra ya. El a bai na cas, el a bai na awa, el a bai na coriente. Por ta tin un tiki pa cuminda. Of ta loke ka sobra mi ta wak kiko pa cuanto dia cuminda ta yega. Ok. Ban wak ora den praktijk. Bo tin, bo tin dos aña, tres aña ta haciendo e trabou di schuldhulpverlening. Cuatro. E desaroyo, cuatro. E desaroyo ta bai cu, mi ta trabou, ta cu e tur hende mesora. Pero bo ta sinti cu e simia ta cay den bon tera. Hendenan ta cuminsa. Como bisa, hey, mas pa ta un. El a reorganisá su bida ku di tal forma. Nos tin, nos tin succesverhalen. Esei Esei mi ta mi hopi contento. Mi ta hopi contento ku nos tin clientenan ku bo ta mira ku ta succesverhalen. Anto mi ta pone bek e ora ei hopi bia nos tin e e clientenan di Fundashon Cas Boneriano. Bo ta mira ku tin cliente ku hey, nan a kohe e struktura di paga strukturalmente tur luna bek. Nan debe ta bira ménos. Tin ku atesta kabi paga i a keda sin traha debe nobo. Anto ban di fundashon no a traha otro debe. Anto esei ta ta strukturanan ku bo ta mira tiki. Pero e ta e kambio di komportashon òf esei ta. No a ber ku nan entrada subi. E ta kambia e ta kuminsá na kambio di mindset. Si. Kambio di mira bo situacion. Hopi biaha e tin biaha bo ta bisa e baca mester hoga na pos prome cu bo bay dempele. Ora cu e hende yega na e situacion asina erg cu por ehempel e ta bisa e fundacion ta bisa bo tin cu saca e cas. Anto ora e hende ta manda e spanta mi no por mi no ke mi no ke. Anto ora bo ta haña e ommekeer van no nunca mas. Mi ta yega kinan. Dus nos ta mira e resultado si. Mi tin ku bisa aserka, tin un grupo kardinal trobe, un kerngroep, ku bo ta bisa e grupo aki e e base di sorti kos ku nan. No ta yuda nan mas. Pasobra nan mes no ta mira. So bo no por yuda niun hende ku no ke yuda nan mes. Ya. Dus einan e ta tambe. Pero importante awor aki den e fase aki ta pa nos bisa laga e hende haña E informacion, anto informacion nunca no ta di mas, No, claro. anto ta yega e momento cu e informacion cu hende haya ta wordo usa. Ta yega un caminda den bida, ta yega un caminda den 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 bo caminda di bida cu bo ta bisa ey, m'a yega tende e cos aki, m'a yega haci e cos aki, of un hende a yega bisa e cos aki. Anto eynan ta importante pa toch si sigui duna e informacionnan. Bo tin e grupo di hende grandi, adulto. Bo sa hay un grupo acerca den Boneiru ku segun mi studiantenan ku ta haña financiamento di skol, nan tambe tin problematico di esei den nan. Wak, mi mi ta mira nan komo e grupo ku tin e problematica eigenlijk mas grandi mes. Ah si? Si, paso si nos mira e hobennan ku ta haña e financiamento di studio ta masha tiki sen. Ya, masha masha tiki sen, segun mi 75 dollar. Pa? Pa luna. Pa nan por paga net basicamente e buki school of cumpra cu nan cu nan mester nan ta haña masha hopi sen. Dus un hoben cu ta bayendo school cu haña un financiamento di estudio no por huur un cas. Ni maske ke tin 23 aña. Ni maske ke tin 18 E tin aña. ku keda serka E tin mama. ku keda serka su mama. Dus e nan e ta bira e kos mas ferfelu, ya. Dus e e parti di finansiamentu di di estudio no ta ègt un solushon pa nos studiantenan ainda. Dus mi sa si ku tin kombersashonnan andando. Um, pasobra al fin y al cabo e mucha hoben na Boneiru tambe tin derecho di sali fo'i cas di su mama, sali fo'i Antriol bay biba den Noord Salia, bijvoorbeeld den un flat cu e mes ta huur. Y esey awor ki ta imposibel. Si e ta studiando no. Asina e. Ta e mesun cos ta conta cu si e ta, ta e mesun cos. Ora papia di studiante nifica mavo havo, nos papia echt mbo no? Mbo, si. Si, pa nan comprende. Si, si. El a caba, el a, si, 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 si. Ta e mesun cos cu si e ta cobra onderstand, ke bay studia, e ta perde su onderstand. Dus ta cosnan cu ta, cu, cu, cu no ta corecto, pero no tin solucion n'e momento aki pa nan. Ta problemanan structural, no ta problemanan incidental. No, no. Anto no tin oido na ministerio? Ami no ta papia cu ministerio, dus mi no sa. No, no, dus mi no tin idea di esei. Bo ta, ok, si ta riba otro nivel. Si. Bon, pero dus pero e problema ta ei si. Si, e problema ta ei. Ok, nos ta bin bek un rato riba bo programa djawe, ta e wak bo sen, ami a mi bachi nobo, cu ta bin un, no bachi nobo. No, el hay un boton acerca. Si, a bin un cos acerca, Accesorio, esun di informacion ei, ta bon toch pa bo bolbe splica ta kico bo ta bay haci precies. Si den e e siman aki e dos dianan ku ta bini djarason i djaweps, nos ta bai tin seshonnan di informashon den sentronan di bario. Djarason mañan merdi mañan mahinta nos tin un mañan mahinta mañan merdia nos tin un grupo di muchanan di tres kuater te sinku naschoolse opvang ku ta bini pa hasi e programa. Na unda? Mañan e ta na Centro di Bario Tera Kòrá. Tur dos ta na Centro di Bario Tera Kòrá. Sí, dus esei ta mañan mèrdia. E ta un sirkuito será. No tin invitado na esei. Ma pero mañan anochi, seis or pa ocho or, na mesun Centro di Bario Tera Kòrá, e ta habrí pa tur hende. Hende grandi, mucha chikitu. Kombinashon. Kombinashon ku tur eseinan. Oyente, bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Kende kos di kuenta i wak bo sèn no. Sí. Manera mundu ta bai awor aki no. Bo por wak kuantu sèn ku bo ke. Nan ta hisa nan preisnan. Nos no por hasi nada. E úniko solushon ku mester hasi ta habri e kunuku nan i kuminsá planta. Ta masha bunita pa bai planta den kura i kas, pero e kuenta bai yega nos. Bo a wak dan? Mi ta comprende bo. E prijsnan ta keda subi no. Si bo san ta mira noticia tur dia rond mundo actualmente presidentenan di pais ta papiando kico ta bay haci cu e subidanan di prijs Sigur sigur. mundialmente. Sigur sigur. Keto bay nos ta papia tur dia nos ta papia. Pero nos ta acciona. Nos no ta exigi nos gobierno ban habri e cunucunan, ban cria bestia, ban wak cuanto carne nos por tin p'e pueblo. Pasobra si aki, si aki pa fin e aña un cos pasa, mi tin gana di sa si nos ta prepara, mi ta bay bisa un cos, cu nos ta prepara cu nos por saca 2000 kilo carne tur dia. No, nos ta, nos ta kla, no. Nos ta kla. Ta ora nos ta den e cos ei, wak bo nos tur, ora mi ta papia nos tur, periodistanan, tur hendenan, sindicatonan, tur hende mester buta cabes hunto, exigi gobierno habri e cunucunan mas lihe cu ta posibel cu Hulanda. Paso e golpe cu nos ta bay haya aki, si nos no cuminsa awoki, E golpe ku nos bai haña ta pió ku corona. Ja. No, mi ta, mi ta comprende, pero e problema ta ku e proceso no ta un proceso ku bo ta hasi purá. Mi ta mire, mi ta mire te hasta otro ma, of mi ta di akuerdo ku e ponencia di meneer, mi ta di akuerdo kuné. Mi ta mira e problema mas grandi den nos edukashonnan pasobra si bo habri kunuku, anto nos hendenan no ta eduká pa drenta kunuku, nos hendenan no tin e amor Mindset. pa drenta kunuku. Nos hendenan no tin e interes pa drenta kunuku, kunukunan ta habrí pero nan ta bashí. Dus mi ta kere ku nos mes mester eduká nos hendenan pa nan saka man i drenta kunuku. Anto einan e tin ku kuminsá pasobra òf e e no tin ku kuminsá e tin ku bira un un kaminda ku bo tur dos ta topa otro. Mi ta Ta kere, habri mi ta kunuku. kere ku mi ta eens kuné pa bisa ku gobièrnu, no mo di papia, pa mi hasi un tiki plástiko, mester. Para tur actividad mester tene no di papia no ta pa dis pa duna un ehempel. Anto nos tur ta bay concentra pa produci cuminda. Dus pero tecnologia nobo ta un inversion enorme pero en berdad e ora ta exigi cu gobierno ta pone esey como su prioridad. Prioridad si. Bisa tene mi prioridad awor ta produccion di cuminda di mi hende pa mi hende. Ante ora bo tin cu inverti tambe den educa e hende den pone e hende pa haci. Y subsidio pa boeren ta un cos cu mi ta aki den na papia. E Nadine ku ku mucha homber di Daimiro, da Daimiro yama di webu, nan ta haña un subsidio. Sí, ta asina. Dus ta ku nan propio kapital ku riesgo ta kore. Bon, oké. Pero e tin rason. Si nos ta wak. Mi ta di akuerdo kuné. Pasobra bo ta P'esei mi ta bisa, mi ta di akuerdo kuné, pero nos huntu ku e pida di habri kunuku, nos mester tin hende pa karga e trabou tambe. Sí. Nos hendenan, lamentablemente mi tin ku bisa, no ta lanta pa bai traha. Nos hendenan ta keda warda wak ki ora tin hende ta regla kos pa nos. Antes esei ta un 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 problema mas pió ku loke nan a yama covid, pió, pasobra nos mes no ta lanta hasi. M'a komprendé bo. Esei ta un dje puntonan. Oké. Oye, djarason mañan, sí, djarason mañan na Tera Kora mèrdia un seshon pa muchanan di skol, nan por asina. Anochi habrí pa tur hende. Seis or pa ocho or. Sí, djaweps? Djaweps mainta nos ta na Colegio San Luis Bertran. Na Rincon, sí. Sí, anto anochi mitad di shete pa mitad di nuebe nos ta na Rincon na skol mes trobe pero e ora pa henter e bario so hendenan pa por ta Ke men presente. mañan Tera Kora djaweps na Rincon. San San Luis Anto Bertran. einan ta tres workshop ta duna? Sí. Tres tema. Tres tema nos ta pasa trata den den dje. e workshop. Sí, sí, Esun ta sí. kon bai om ku bo sèn. Re, esun ta resistí, resistí e preshon di Tentashon, grupo sí. e sí. E di dos ta sa e diferensha òf sinti kon e diferensha entre kosnan ku bo tin deseo i kiko ta nesesidatnan. Kosnan pa bo por hasi un eskoho balansá. Anto e di tres ta pa bo tin un bista den kon bo sèn ta drenta sali. Ja. E, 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 Bo tin un bista kon bo ta usa, usa bo sèn. Sí. Ok. Sí. Hopi bon. E último llamada? Aló. Sí, kada. Sí, oyente bo ta na liña. Yama ku nos ta por. Oyente bo ta na liña. Bon tardi, bon tardi nochi, bon tardi Jono. Dal bai. Mi ke, mi ta duna un granito chikito asina aki. E amigo ku a kaba papia hoy ke Morales. Sí. Hopi rason. I nos sa tambe for di profesianan bíbliko kiko a biniendo bèrdat. E hende mester move sí, pasobra for di trempan Señor a bisa ku sodó i bo frenta lo bo kome for dje tera. Tempu ku Stichting Nudi sta aktivo ku hóbennan, nos a purba na pone un plataforma, purba na bin ku proyektonan te asta pa a krea un un lagere landbouwschool aki na Boneiru. Bo pone pero e tempu ya mi ta move ku hopi hóbennan, anto mi ta bai mi kunuku ku nan, kunuku mi mama den grupo grupo, pero ki bo ta haña? E e ontmoediging, no, ku bo ta haña ku mesora bo ta tende si ta katibu bo ta hasi muchanan, i asta nan ta tende muchanan katibu di Rudy, yonga sa tur e kon ei. Pasobra anto esei ta e kosnan, no, nos nos ta keda dral dral ora ku lanta un hende òf un grupo di hende òf un fundashon ku ke bai den direkshon ei, nos mes ta kibr'é, Plam'é fe oto, anto awor aki muchanan ta kana ku telefòn, ta wak tur e kosnan moderno einan, anto pèrdè interes pa esun dia. M'a purba te hasta bisa den un reunion ku pòp den pasado. M'a puntra e hulandes europeonan ka bin ta duna lezi. Pakiko no ta bin ku un programa pa stimulá e herederonan di e kunukunan ka pará pa nan bai kunuku bèk? Ta papia si. Pero un ta bai den e direccion ei, laga nos bisa pa echt anima e Boneriano, e e esnan cu ta famia di e antepasadonan ka laga e cunucu para pa bai cunucu bek, anto gobierno bin cu un sistema pa yuda, pusha, etcetera. Nos ta tin e pensamento ei firme, pero semper bo ta wordo kibra pa bo mes hendenan. Tin hopi bomba riba e lugar aki ku ta daña kos. Mi ta para te akinan. Danki. Danki. Ora nos a yega, nos bisa soort forsa mi por duna bo den dje. Sí, danki. Kon largo ta e dura? Dos ora e ta. No, kon largo e programa, kampaña si? Esaki ta e, la nos a inicia, la inicia na e siman aki i nos ta kane hunto ku Sentro Akseso ta bai sigui hasi e uitvoering te na fin di aña. Te fin di december. Sí. Oké. Danki, forsa, tur kos bon. Igual. Te mañan, ku Dios su poder. Dios. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti, no lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta.